صلى الله على محمد. Malam nyoe mi ka tuan tuan langkah keunoe Cot Keueung gampông Cot Lamé. Teuingat lôn tuan meunyoe Cot Lamé, meunyoe bahasa Pidie Cot Katreb, Cot Lama, Cot Lama, Cot Katreb. Geukheun lam bahasa Aceh Cot Lamé. Jadi Cot nyoe katreb that-that. Ha, Cot Lamé. Na gampông bak tanyoe di Aceh gampông Lam Kubu, mak trok Lam Kubu tuan dakwah keudeh. Malam nyoe alhamdulillah ka trok tuan saweue droe mak u Cot Lamé. Ya, maka mudah-mudahan geubri syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tanyoe Aceh mak bahasa tanyoe Aceh le that-that bahasa banyak reuh bahasa Al-Quran. Maka tanyoe hanjeuet ngejek-ngejek bahasa. Ureuëng Aceh Rayeuk hanjeuet ngejek bahasa Aceh Pidie. Ureuëng Pidie hanjeuet ngejek bahasa Aceh Rayeuk. Setiap bahasa nyang na di Aceh le that reuh bahasa Al-Quran. Miseue tajak keudeh takengan geukheun lé ureuëng Gayo. Win, ko kunoe lisen keujeup, aku malée nomi. Meunyoe bahasa Aceh nyak ikah kaduek saat lôn kujak éh siat. Dalam bahasa Gayo mak geuboh nan nomi. Dalam bahasa tanyoe Aceh jak éh. Nyan nomi nyan hai mak asal kata azan subuh. As-salatu khairum minan naum. Asal kata azan subuh geuboh dalam bahasa Gayo, aku malée nomi keujeup, lôn keuneuk jak éh siat. Nomi nyan asal kata azan subuh, as-salatu khairum minan naum, geuboh dalam bahasa Gayo. Maka setiap bahasa nyang na di Aceh, bék tangejek-ngejek le that reuh bahasa Al-Quran. Di tanyoe le that bahasa-bahasa nyang gohlom tapuphom. Contoh, pane neuwoe teungku, lôn bak bisan di Cot Keueung. Ngon soe? Ngon Abu Ali di Cot Keueung lôn meubisan. Nyan kon bisan mak, bahasa nyan bahasa Arab, bil ihsan. Bil ihsan, bersaudara. Tabalek nan takheun bisan di nyoe. Padahai bahasa Arab bil ihsan. Lôn tatanyong bak sidroe ureuëng inong pane neuwoe, cupo lôn woe Banda Aceh bak Haji Keuchik Lumi. Lôn jak bloe méuh murah 2 manyam. Peue méuh neubloe? Tuasa lôn bloe 2 manyam. Hana sen-sen, hana 6 juta lôn bloe tuasa 2 manyam. Na nyang kheun suasa, na nyang kheun tuasa. Nyan bandua hai mak salah. Tuasa kon, suasa pih kon. Nyang beutôi duasa. 2 pirak saboh méuh, geuboh nan lé ureuëng jameun duasa. Tabalek nyan tuasa takheun ataupun suasa, bandua kon. Jadi le that-that di Aceh tabalek-balek bahasa mi dan ayah. Maka mudah-mudahan geutanyoe nyang ka trok keunoe meunyoe tadeungoe ceramah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakon hana geupeugét Maulid Nabi Muhammad, Nabi Adam, pakon geupeugét Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Maka geupeugét memperingati Maulid Nabi 4 buleuen meuturot-turot di Aceh. Di kamoe di Banda Aceh hai mak na nyang peuhareuem memperingati Maulid. Na mantong bijéh nyan di Banda Aceh. Hareuem memperingati Maulid pakon mubazir. Mubazir muphom, roh bu ateueh haleue meunasah. Hukumnya haram. Ilôn lôn meudoa hai mak watée mulod beuleu aneuk miet pajoh bu lam meunasah atawa lam meuseujid nyak le roh bu. Pakon meunan doa teungku? Lôn meudoa meunan. Beuleu roh bu watée pajoh bu aneuk miet. Pakon? Meulikot aneuk miet nyan pajoh khauri beudôh jawoe geubeudôh Teungku Maé ngon Teungku Daud, geupeutamong peunyampoh lam meunasah. Geuron, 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 geuron bu. Geupeusapat geuboh lam pangkreh kroh. Bu putéh, bu kuneng, boh iték teureubôh mantong meusilik-silik asoe bak saruk, teuleueng manok mantong meusilik asoe-asoe bak teuleueng, óh lheueh boh ruteuk teuco, boh keuntang sama lado, geupeusapat di Teungku Maé ngon Teungku Daud geuboh lam pangkreh kroh, geupuwoe keudeh rumoh. Trok keudeh rumoh geubi keu iték, geubi keu manok. Di iték sira pajoh bu dimeusah-sah teumanyong, laén that lagoe uroe nyoe trok bak boh droe teugeubri keu droe teuh. Trok bak teuleueng droe teugeubri keu droe peubalal bu putéh na bu kuneng na ikheun lé iték. Iseuôt manok meulot hai klo hai. Trok bak iték rahmat nyang mubazir horot apa? Hana mubazir mak, hana hareuem memperingati Maulid. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem seubarang jeumaáh cong balée. Hareuem beurjamaah di cong meunasah. Nabi hana geupeurintah geuyue seumayang cong balée. Nabi hana geupeurintah geuyue seumayang cong meunasah. Nabi geuyue seumayang lam meuseujid. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem seumayang di cong meunasah dan hareuem beurjamaah di cong balée. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Hana lam hadih Nabi geuyue bangun kantô KUA. Nyang na lam hadih Nabi geuyue peunikah aneuk wajéb bak ayah droe. Hana lé ayah droe, tahkim droe bak teungku KUA. Ha, ataupun bak wali. Dan geuyue peunikah lam meuseujid. A'linu hazan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuf. Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di masjid, wafqahu alaihi dufuf, pukullah rebana atasnya, geuyue péh rebana hai mak ataupun rapai watée tapeunikah aneuk, nyang geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Na saboh treuk, hareuem kheun Saidina keu Nabi, nyang kota Banda Aceh le. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hukumnya syirik. Nabi hana geuyue peusayed droe, Nabi hana geuyue peurayeuk droe, hukumnya dosa. Bak siuroe lé Pak Camat geuundang tanyoe keudeh u kantô. Trok keudeh u kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah lôn keuneuk langkah u Tanoh Suci Meukah, kheun camat. Neumeudoa keu lôn, kheun camat, beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe. Tabeudôh geutanyoe tawoe rumoh mak lheueh seumayang Maghrib lhée rakaat, tameuratéb 50 goe, barô taleueng jaroe talakée doa keu camat. Nyoe lagée geuyue? Kon. I camat geukheun bunoe neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur. Itanyoe watée tameudoa keupeue tapeuleubeh doa? Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai po beuseulamat Bapak Camat geuneuk langkah u Tanoh Suci Meukah. Nyan ka syirik mak. Camat hana geuyue kheun keu droe geuh bapak, geusyik hana geuyue kheun keu droe geuh bapak, kapolsek hana geuyue kheun keu droe geuh bapak. Keupeue neukheun bapak keu geusyik, keupeue neukheun bapak keu camat? Wajar takheun bapak keu geusyik, kareuna ureuëng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Wajar takheun bapak keu camat, kareuna ureuëng nyang tapeutuha lé nyoe. Leubeh wajar takheun Sayyidina keupada Rasulullah, kareuna ureuëng nyang geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet hai mak geupeugah lé ulama jameun, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhée, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet iéleumé manték, ék-ék pih tatoh lam tika. Di Aceh hai nyak, na tujoh boh rumoh nyang dianggap suci lam buku Aceh. Tujoh boh rumoh dianggap suci. Apabila na aneuk muda meulhö dua droe, apabila tamong dalam rumoh nyan, hanjeuet drop lé. Meunyoe tadrop tapoh keunong sanksi huköm ureuëng adat Aceh. Apabila na ureuëng inong geumeulhö dua droe, sidroe geuplueng geutamong lam rumoh nyan, nyan tajak drop, tajak poh ureuëng inong nyan keunong sanksi huköm. Tujoh boh rumoh di Aceh dianggap suci dalam buku Aceh. Toh tujoh boh rumoh, Teungku? Nyang peutama meuseujid, nyang keudua meunasah, nyang keulhée rumoh geusyik, nyang keupeuet rumoh tuha peuet, nyang keulimong rumoh teungku imum, nyang keunam rumoh tokoh agama atawa pak mukim, nyang keutujoh rumoh keutua peumuda. Nyan hai nyak lam nanggroe Aceh tujoh boh rumoh dianggap suci lam buku Aceh ata geupeudong lé Sultan Iskandar Muda. Lôn tuan ulangi. Nyang peutama meuseujid, nyang keudua meunasah, nyang keulhée rumoh geusyik, nyang keupeuet rumoh tuha peuet, nyang keulimong rumoh teungku imum, nyang keunam rumoh tokoh agama atawa pak mukim, nyang keutujoh rumoh keutua peumuda. Nyan tujoh boh rumoh di Aceh hai nyak dianggap suci. Maka lôn mohon keupada aneuk-aneuk lôn tuan di Aceh Rayeuk, piléh neuk keutua peumuda beubeutôi-beutôi keutua peumuda. Bék kapiléh keutua peumuda gara-gara carông meu'en bola. Bék kapiléh keutua peumuda gara-gara carông meu'en silek. Bék kapiléh keutua peumuda gara-gara carông meu'en karate. Bék kapiléh keutua peumuda gara-gara mabök 24 jeuem han jidrop lé pulisi. Kon nyan ukoran keutua peumuda. Keutua peumuda beucarông meu'en bola. Keutua peumuda beucarông meu'en silek. Keutua peumuda beucarông meu'en karate. Keutua peumuda beuyo pulisi. Tapi keutua peumuda beujeuet keu asoe meunasah, beujeuet keu asoe meuseujid, beujeuet keu ngon geusyik, beujeuet keu ngon teungku imum. Nyan ukoran keutua peumuda, barô gét nanggroe Aceh mi dan ayah. Maka Aceh geumulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala mi dan ayah. Mulia that-that. Nyang keujeuet peunteng that-that mata peugah meudakwah memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn dinoe di Cot Keueung. Bangai-bangai aneuk ureuëng Aceh jameun, aneuk nèk geutanyoe jameun, bangai-bangai ureuëng jameun, golom that-that jak beuet bak gurée, barô itôn hayeuen 7 thon, ka itusoe nan Nabi tujoh droe. Bangai-bangai aneuk ureuëng Aceh jameun golom that-that bak gurée bak dayah, barô ditôn hayeuen 7 thon, ka itusoe nan Nabi tujoh droe soe-soe nan. Nyan bangai-bangai aneuk ureuëng tanyoe awai. Jinoe aneuk tanyoe jinoe hai mak bék ilée takheun diteusoe nan aneuk Nabi tujoh droe, meunan hana lé nan lagée nan aneuk Nabi. Hana lé. Nah, han geubi boh nan aneuk lagée galak-galak geutanyoe mak. Geuboh nan aneuk bak ulama beuna makna u tameuhôi. Nah, apabila lahé aneuk Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhée peukara. Peurtama phon nama beuceudah bak ék meutuwah u tameuhôi beujeuet keu doa. Ha, nyan hak ayah. Teuma nyang keudua, cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan redha. Teuma nyang keulhèe, tajok jak beuet, jak meununtut bak ulama, nyan hak ayah. Nyan lhèe macam nyan hak ayah. Mai kamoe teungku paih jeuet boh nan aneuk meulagak-lagak, silakan, hana geutham lé agama ureueng inong boh nan aneuk, mupakat ngon suami boh nan aneuk nyang gèt-gèt. Abdullah teuboh nan siat, Abdurrahman, Abdul Majid, Abdul Aziz lagèe nan lôn tuan. Boh nan nyang nan lagak-lagak nyang na makna 'oh tameuhôi. Geubri pahala, geubri syafaat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi hana peue-peue simak walaupun hana nan lagèe nan Nabi, nan lawét-lawét nyoe lagak-lagak cit geuboh nan na makna lagèe nan lôn tuan deungoe bunoe watèe geuhôi geubri juara lagak-lagak that na inoe Cot Keueung, jeuet mak lagèe nan makna mandum. Nyang keujeuet peunteng that-that mak tapeugah memperingati Maulid geutanyoe di Aceh mak. Di babah lom Aceh Rayeuk mak cukôp geumulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Le that seujarah-seujarah di Aceh Rayeuk, ulama-ulama hebat-hebat that di Aceh Rayeuk. Abu Hasan Krueng Kalé ulama hebat mak Aceh Rayeuk. Abu Hasan Krueng Kalé Syekh Tujoh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé ni Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah ni Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas ni Syekh Haji Abdul Rahman. Teungku Jam Meulaboh tuha teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdul Rahman, Teungku Syekh Haji Fadil. Teungku Syekh Haji Fadil ni Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah ni Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Mekah, geuboh nan Syekh Tujoh. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sanggeue Pidie mak. Meuseujid Langgeue Pidie nyang geuwakah lé ayah Abu Hasan Krueng Kalé, di Sanggeue Pidie lahé beliau. Neumeukawen Abu Hasan Krueng Kalé keunoe u Aceh Rayeuk, ka jeuet keu Aceh Rayeuk. Kuburan ayah Abu Hasan Krueng Kalé saboh bom ngon Teungku Chik Pantai Geulima Pidie Jaya. I Meureudu deh, kuburan ayah Abu Hasan Krueng Kalé. Duek nan hubungan Aceh Rayeuk ngon Pidie han jeuet tapeuputôh mak. Han jeuet tameungejek-ngejek Aceh Rayeuk ngon Pidie. Maka ayah Abu Hasan Krueng Kalé saboh bom Teungku Chik Pantai Geulima di Pidie Jaya. Nyan Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Wahab Seulimeum neujak beuet Samalanga keudeh bak Abi Hanafiah. Thon 1934 geubeudôh Abu Wahab Seulimeum geujak beuet bak Hanafiah 10 thon. Ubena iéleumé lam tuboh Abi Hanafiah lagèe teupeusoh lam pruet Abu Wahab. Pas 1974 geukheun lé Abi Hanafiah ho ka droe Teungku Seulimeum, ka jeuet neuwoe u Aceh Rayeuk neupeudong dayah saboh di Aceh Rayeuk. Geuboh titel Abu Wahab Seulimeum lé Abi Hanafiah, Al-Mukarram, Al-Alim, Al-Mursyid, Asy-Syaikhuna Teungku Haji Abdul Wahab bin Abbas bin Said Al-Hadrami. Lôn tuan ulangi nyang muphom aneuk Aceh Rayeuk. Titel Abu Wahab Seulimeum, Al-Mukarram, Al-Alim, Al-Mursyid, Al-Syaikhuna Teungku Haji Abdul Wahab bin Abbas bin Said Al-Hadrami. Al-Hadrami dari nanggroe Hadratul Maut, Abu Wahab geujak keunoe u Aceh Rayeuk, geupeudong dayah di Seulimeum, mak, geuboh nan dayah Seulimeum. Thon 1944 teudong dayah di Seulimeum saboh. Jeuet kujok tarekat dua droe ureueng keu Abi Hanafiah, laén dicok bak Abdul Aziz, laén dicok bak Abu Caleue, laén dicok bak Teungku Usman Kuta Krueng. Nyang jeuet lôn pulang langsong dua boh tarekat. Nyang peutama ulama di pihak ureueng inong, Ummi Muslimah. Nyang keudua ulama di pihak ureueng agam, Abu Abdul Wahab Seulimeum. Geupulang tarekat Syattariyah lé Abi Hanafiah Samalanga. Maka Aceh Rayeuk tarekat Syattariyah. Hebat that-that mak ulama Aceh Rayeuk, subhanallah, Nabi Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet peunteng that-that mak. Nyoe jinoe hai mak hana taturi lé nyang toh nyang beutôi, nyang toh nyang salah. Di Aceh nyan seuôn keupiah mantong na limong macam teuka seuôn keupiah. Nyang peutama geuboh nan keupiah leubèe. Keupiah leubèe meujeungeuk mo nyang brat u bulèe keuneng bacut. Geuboh nan keupiah leubèe. Leubèe hana malém mak, 4 thon teuka ibeuet ka jeuet keu leubèe. Linto barô jameun seuôn keupiah meuleubèe brat u bulèe keuneng bacut nyan, geuboh nan keupiah leubèe. Nyang keudua geuboh nan keupiah gurèe. Keupiah gurèe deuh talak. Lagèe gurèe lôn tuan ayah Tusop Abu Wahab jihnyan seuôn keupiah deuh talak. Dari beungoh seuôn keupiah deuh talak, ngon tak ngon malam teutab deuh talak. Watèe neupinah keupiah Abu Wahab jihnyan ayah Tusop meukandang mak itam-itam nyoe. Nyan dub hebat ulama jameun seuôn keupiah geuboh nan keupiah gurèe. Keu dua boh. Nyang keulhèe geuboh nan keupiah mugèe. Keupiah mugèe singèt nyan meunan jih, teutab singèt. Ha, mugèe leumo meunan, mugèe boh langsam teutab singèt keupiah geuh. Geusingèt lé keunoe geugarô lé rot noe. Geusingèt keunoe geugarô lé rot noe. Maken mugèe reugoe maken brat singèt keupiah geuh. Keu ka lhèe boh. Nyang keupeuet geuboh nan keupiah kirèe. Keupiah kirèe deuh ôk ukeue nyang meunan, deuh ôk ukeue. Nyang keupiah kirèe. Ureueng inong pakèk jilbab deuh ôk ukeue, jilbab kirèe cit kira. Ha, keu ka peuet. Nyang keulimong geuboh nan keupiah seudè, nyan jeulaih meunoe, nyang seudè. Nyan peuet macam hai nyak cara seuôn keupiah di Aceh teuh nyang galak gata. Galak takeupiah leubèe, gèt. Galak takeupiah gurèe, leubèh gèt. Galak takeupiah mugèe, hana hareuem. Nyang bèk dua boh, keupiah kirèe ngon keupiah seudè. Pakon nyang dua boh bèk tu? Keupiah teungku hai nyak lhok, keupiah lanok dua. Nyang Teungku Aziz ka geukheun keu kèe sabab kèe deuh keupiah. Makna keupiah teungku lhok, keupiah lanok deuh, na tinggai lam dayah meutujoh thon ka lhok keupiah teuh. Rasulullah na nyak geupeurara janggot. Leubeh saboh geungkam geukoh lé Nabi. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, keupeue neukoh janggot? Ék noe ék leumé lôn leubeh janggot, han ék teungui leumé." Maka ureuëng nyang leubeh-leubeh janggot trok keunoe, ék geutanggong ileumé geuh nyang ka meuseupeudeuek ban saboh nanggroe Aceh, ék noe janggot, ék pusat janggot geuh. Ék geutanggong ileumé geuh nyan. Tapi Rasulullah leubeh saboh geungkam geukoh, "Ék noe lôn tanggong janggot lôn, ék noe ileumé lôn," kheun Rasulullah. Rasulullah neupakék syeuruban, Rasulullah neupakék reuda, Rasulullah neupakék jubah, Rasulullah neupakék tungkat. Geuamanah lé Rasulullah, "Hai ulama Aceh, tapakék janggot lagée janggot lôn, tapakék syeuruban lagée syeuruban lôn, tapakék jubah lagée jubah lôn, tapakék tungkat lagée tungkat lôn, tapakék reuda lagée reuda lôn." Janggot ulama Aceh nyan bék ka saban lagée janggot-janggot nyang trok keunoe lheueh tsunami, hana saban. Bajée jubah ulama Aceh bék ka saban lagée jubah-jubah nyang trok keunoe lheueh nyoe Aceh lheueh tsunami, hana saban. Ija reuda ulama Aceh bék ka saban lagée reuda-reuda nyang trok keunoe lheueh nyoe dum takalon. Alai bajée syeuruban ulama Aceh bék ka saban lagée syeuruban-syeuruban nyang trok keunoe lheueh nyoe ka meuliek ka peuek syeuruban hon takalon dum, bék ka saban. Tungkat ulama Aceh bék ka saban lagée tungkat-tungkat nyang trok keunoe lheueh nyoe nyan, beuhati-hati. Janggot nyang trok keunoe lheueh tsunami, janggot bak diduek gutée. Tungkat ngon poh asée, syeuruban ngon pôt abée, hadih ngon teumipée, rusak ureuëng bina gara-gara janggot nyang trok keunoe lheueh nyoe bina dayah. Makanya lôn amanah bak aneuk-aneuk muda di Aceh Rayeuk, beukaturi nyak keu peuyah lubée, beukaturi keu peuyah mugée, beukaturi keu peuyah lubée, beukaturi keu peuyah gurée, beukaturi keu peuyah seudée. Nyan peunteng that-that mak dinyoe mi dan ayah. Karena tanyoe nyoe Aceh nyoe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe jinoe hai mak meubudaya droe hana taturi lé di tanyoe. Hana nyang teuh budaya Aceh, nyang teuh budaya kon budaya Aceh. Lôn keuneuk peuturi bak aneuk lôn di Aceh Rayeuk, kana induek agama di Aceh Rayeuk meutuah. Meunyoe aneuk muda Aceh Rayeuk nyoe reuloh-reuloh bina aneuk muda laén kana induek agama keunoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Pameran hanya kon budaya Aceh. PKA kon budaya Aceh. Nyan budaya dipeugét lé pemerintah Aceh. Intat linto barô uroe kon budaya Aceh. Peulaminan di leuen rumoh, walaupun habéh péng 15 juta, nyan kon budaya Aceh. Teurimong linto bak geudong, nyan kon budaya Aceh. Budaya Aceh teurimong linto lam rumoh, walaupun rumoh brok, kon di leuen rumoh. Budaya Aceh intat linto barô malam lheueh seumayang Isya, kon uroe. PKA kon budaya Aceh, memperingati Maulid budaya Aceh, memperingati Isra Mi'raj budaya Aceh, khauri blang budaya Aceh, khauri jeurat budaya Aceh, khauri Maulid budaya Aceh, peusijuek laôt budaya Aceh, peusijuek glé budaya Aceh, peusijuek bakée budaya Aceh. Beutaturi budaya droe budaya gob. Nyoe jinoe mak hana taturi lé, hareuem ngon hareuem. Miseue bak siuroe taduek bak warong kopi beungoh, poh 8 ka trok bak warong. Ka tamong koran Serambi. Bak takalon bak koran Serambi, kisah-kisah lam koran cukup ngeri-ngeri lewat nyoe mak. Seorang kakek diperkosa seorang gadis. Ban takalon ureuëng tuha geumeuzina, peue takheun geuthak geulet ma nanggroe karab kiamat. Ureuëng tuha geumeuzina ngon gadis 15 thon. Di ureuëng tuha nyan kana umu 68 thon geumeuzina ngon gadis umu 17 thon atawa 15 thon. Nyoe donya karab kiamat. Ilôn lôn rasa mak lôn lakée meuáh bak droe pribadi ilôn beh. Ilôn hana yo lôn tuha meuzina, bék yo neumak. Sidroe ureuëng tuha kana umu 70 thon geumeuzina ngon aneuk gadih bék yo, hana peue-peue mak nyan. Hana masalah nyan. Sabab meunoe ureuëng tuha ka umu 70 geumeuzina ngon gadih, saban lagée ureuëng meu-ueh salah watée. Ureuëng meu-ueh salah watée gohlom teuntée jeuet padé hai mak. Geupeurôh-rôh langai lam tho, geupeurôh-rôh langai lam tho. Adak mata langai hai lôb lé lam bak naleueng meucumen bak naleueng meucu. Ha, mata langai ka leumo, ka tumpôi mata. Hai lôb lé lam bak naleueng, bék yo neu. Adak ditô ujeuen na ujeuen plueng breng, ujeuen sikat meulang bak padé harata. Bék yo neu ureuëng tuha 70 thon umu mak meuzina. Keunang-keunangan ya Allah lusa ka maté geuh. Nyang yo kamoe jinoe nyak ka ureuëng tuha meuzina. Nyoe gata-gata generasi akan datang nyoe dari SMP phon ka meuzina, SMA ka meuzina, sampai kah kuliah ka meuzina, padub ploh thon teuk akan keuneuk meuzina teumoe Aceh nyoe. Hana yo ureuëng tuha meuzina lusa ka maté keuneuk woe bak Allah 70 thon ka umu. Nyoe generasi-generasi jinoe mak jinoe. Nyang yo nyoe akan datang subhanallah. Meuhana tapeugah lagée meunoe sembara tapeugah perlombaan-perlombaan miet mak dan ayah subhanallah. Akan reuloh nanggroe geutanyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena nanggroe tanyoe cukup mulia, mak. Jameun beurajih hai mak, intat linto barô mantong subhanallah di Aceh cukup hebat. Intat linto barô di Aceh kamoe malam lheueh seumayang Isya. Beudôh linto barô dari Sigli jak intat keunoe Cot Lamé. Aneuk muda gampông Cot Lamé ka ipreh linto 100 meter jiôh rumoh dara barô. Meunyoe ureuëng Sigli na cara geubri saleuem han trok dara barô keunoe bak peulaminan. Poh 11 malam trok linto barô bak rumoh dara barô, poh 1 malam duek peulamin linto barô jameun. Hebat that awai badéh. Ban trok ureuëng Sigli geubri saleuem. Han saban lagée saleuem lawét nyoe mak. Saleuem kamoe jameun ban trok pintoe rumoh dara barô. Aneuk muda gampông Cot Lamé ka didong meutabeng ipreh linto. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak seukeulian. Bak teungku nyang preh teurimong saja alaikumsalam. Assalamualaikum syedara lôn ikhwanana. Bandum seumua sineuk na nyang ikot Nabi. Meuadat-adat cit that geuyue dalam agama. Bèk jeuet keu dawa syedara tanyoe saboh ma. Nyoe bungöng jaroe hai teungku bak kamoe na, beuneuteurimong sineuk na ngon seunang haté. Linto barô hai teungku ka kamoe ba, beuneuteurimong sineuk na ngon seunang haté. Nyan saleuem ureueng Sigli, mak. Di muda aneuk muda gampông Cot Lamé disambot saleuem cukup that-that indah, mak. Sunat saleuem bak teungku nyang jak seukeulian, bak kamoe nyang preh teurimong saja alaikumsalam. Waalaikumsalam li ikhwanil hadirin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh goh. Hana bak puyôh teungku beuh iku lhèe dupa. Hana meuharab di kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Indah that-that mak disambot saleuem aneuk muda Cot Lamé. Miseuk linto barô tujoh boh langkah. Poh 1 malam barô duek linto barô ateueh peulami. Nyan intat linto barô jameun nyan. Intat linto barô unoe jinoe mak uroe. Beudôh linto barô dari Pidie jak intat keunoe u Cot Keueung gampông Cot Lamé. Paih trok linto barô, paih siteungoh 12 uroe. Teungoh sibok trok jamé nyang ta-undang, jamé linto trok. Kalang kabot keuchik ngon imum beukah ulèe bak geupike. Bèk lé takheun tapeusép khanduri keu linto, meujamé nyang ka trok gohlom masak bu. Han sép lé bu. Ka trok linto barô. Dan kadang keunoe keudeh tamong linto barô bak rumoh dara barô paih poh 12. Poh 12. Geubeudôh teungku geuchik geukheun bak jamé. Ureueng inong geulakèe u dalam 25 droe, ureueng agam 10 droe laén bak tenda geuseudia khanduri. Beudôh linto barô beutamong dalam pajoh bu, laén pajoh bu bak tenda. Alheueh pajoh khanduri geubeudôh geuchik ngon geuchik seurah teurima linto. Cok linto barô mè keudeh uleuen peuduek ateueh peulami, ateueh peulami lé rumoh. Lheueh duek ateueh peulami ka trok Nèk Bunthok ngon Nèk Meriam jak peusiyok dara barô lah. Lheueh peusiyok dara barô ka trok tukang foto, jak foto-foto, kantô pakaian lhèe macam, pakaian Jawa, Padang, keudeuh adat Aceh. Teungoh foto-foto hai mak deuh tadeungoe di meuseujid geubang leuho, geubang leuho. Allahu Akbar, Allahu Akbar, geubang leuho. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak disinoe di Cot Lamé. Na mak dara barô teungoh duek ateueh peulami geubang leuho dikheun bak linto, bang jak tajak u mon tatueng seubayang ilèe, lheueh seubayang taduek lom ateueh peulami. Na mak dara barô meunan disinoe? Hana, saban lagèe bak kèe cit bak kukheun kèe sigoe-goe. Meunyoe na dara barô di Cot Lamé nyoe teungoh diduek peulami geubang di meuseujid atawa di meunasah, dipakat jak linto keudeh u mon jak tueng seubayang, seubayang leuho ilèe, lheueh seubayang leuho taduek lom ateueh peulami, lôn lakèe pèng bak peumeurintah Aceh mak 1 miliar keu dara barô nyan. Meunyoe na. Maka ban ka taubah adat-adat Aceh mak, bèk neupike Aceh nyoe geubri rahmat Allah, laknat. Sabab nyang geupeudong nyan di Aceh adat-adat ka ureueng mudah-mudah mak. Teumasok Pak Keuchik nyoe ureueng peudong adat geuék keudeh u glé. Jak muprang lôn tuan lôn teupeue peureuséh. Pakon geuneuk lawan adat geuh geupeugisa lom lagèe sot mak. Tapi tanyoe brat mak, tapeugisa keumbali mak. Aceh nyoe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Mulia that-that. Bahkan geuboh nama-nama gampông, macam-macam nan gampông. Lagèe lôn tuan malam baroesa keunong dawai keudeh u Kawan 16 keunong undangan lôn tuan. Meulaboh. Trok keudeh geusambot lôn tuan lé tokoh-tokoh nan secara adat Aceh Barat geupeuduek lôn tuan teuka soe kuneng. Geupeuduek bantai kiri kanan lôn tuan, bantai kuneng saboh, wie uneuen geupeuduek sampéng lôn tuan. Rot uneuen lôn tuan geuduek ureueng tuha seuumu ka 90 thôn geupakè adat Aceh Barat, pakaian Teuku Umar Johan Pahlawan. Lheueh pajoh khanduri lôn tanyong bak ureueng tuha nyan, "Hai Abu, pakon geuboh nan gampông nyoe Kawai 16?" Lôn tanyong bak Abu nyan, "Pakon geuboh nan gampông nyoe Kawai 16, Abu?" "Oh, Teungku, seubab geuboh Kawai 16. 16 droe ureueng óh tatak han lut. Kubai geuh, tatak ngon parang han lut, tatimbak ngon budé, isé budé, geukawai Teuku Umar Johan Pahlawan, Teungku. Geuboh nan Kawai 16, peungawal Teuku Umar Johan Pahlawan, 16 droe ureueng cukup hebat-hebat, geuboh nan Kawai 16." Nyan seubab-seubab geuboh nan gampông mak di Aceh. Le that keubeureukatai-keubeureukatai geubri lé Allah. Malah di tanyoe Aceh Rayeuk mak, blah nan Geurutée nyan, blah nan Seulawah, Sigli keunoe. Seubeuna Aceh Rayeuk, Padang Tiji Aceh Rayeuk. Laweueng Aceh Rayeuk. Watée Abu Wahab Seulimum jeuet keu bupati Pidie nyan. Abu Wahab geutanyoe. Nyang ayah Abon. Watée Abu Wahab Seulimum jeuet keu bupati Pidie, Sayang geuh keu Pidie, geutarek garéh Gunong Seulawah, 20 persen geupuwoe keudeh Pidie. 'Et peubatasan jinoe, maka Laweueng Padang Tiji woe keudeh Pidie. Nyan watée Abu Wahab Seulimum jeuet keu bupati. Nan teupeue kah? Abu Wahab jeuet keu bupati Pidie jameun, ulama. Nyang huköm keutat, geupuwoe Seulawah keudeh, watée Abu Wahab Seulimum. Nyan 'et nan keunoe, hai ma'é geunaréh nyan, ateueh nama keunoe mandum Indra. Ateueh nama Indra mandum Hindu. Indrapuri Hindu. Indrapatra Hindu. Indra Purwa Gurah Hindu. Indrajaya Lamno Hindu. Nyoe mandum Hindu. Hindu. Geubeudôh ulama Pidie mak. Ayah Abu Hasan Krueng Kalé. Geuprang Indrapuri, geuprang Indrapatra. Talo mak. Teudong Islam di Indrapuri, teudong Islam di Indrapatra. Meuseujid Indrapuri kon meuseujid, meuseujid tuha. Candi teumpat ibadat wa Hindu. Geujadikan meuseujid di Teungku Syik di Tiro, Syekh Muhammad Saman. Jinoe cukup keuramat siôn bapeuen jeuet tapinah meuseujid tuha Indrapuri. Nyang pucak lagée Borobudur. Nyan candi teumpat ibadat wa Hindu. Geupeu-Islam mandum lé ulama-ulama jameun. Ulama Pidie, Ayah Abu Hasan Krueng Kalé geubeurangkat ngon ulama Pidie geuprang Aceh Rayeuk. Teudong Islam di Indrapuri, teudong Islam di Indrapatra. Nyan hai mak peukeubeunan Indrapuri, raja jih inong, puri geuboh. Krueng Raya, Indrapatra, raja jih agam. Tinggai Indra dua boh di muprang hana talo saho. Indrajaya ngon Indra Purwa. Indra Purwa hai mak Gurah, Lhoknga, nyan Indrajaya. Nyan Hindu. Indrajaya Lamno. Indra Purwa Gurah. Indrajaya Lamno. Indra Purwa treb that-that kah. Indrajaya keukuatan hebat that-that ibu nai. Nyan di muprang hana talo saho mak. Tinggai meutheun dua boh treuk indang. Sampai prang Portugis dudoe. Geulakée bantu bak Raja Peureulak, bak Rahmat Meurah Peureulak lé Indrajaya untuk nyang meunang prang. Maka geukirém teuntra lé Raja Peureulak 300 droe, pimpinan prang Abu Lam Peuneuen. Abu Lam Peuneuen di Aceh Rayeuk na makam geuh. Abu Lam Peuneuen, Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hashim. Geukirém teuntra Raja Peureulak 300 droe, untuk ateueh pucak Gunong Seulawah geukheun lé Abu Lam Peuneuen. Ho ka gata rakyat lôn nyan nanggroe takheun jak peuprang jinoe, taneuk peudamé. Bék taro darah meusidroe deungon beureukat seulaweuet Nabi, neubri Allah beu tapeu Islam Indrajaya ngon Indra Purwa. Beudôh mandum tameuseulaweuet ateueh pucak Gunong Seulawah, 300 droe ureuëng meuseulaweuet ateueh pucak Gunong Seulawah mak. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Geumeuseulaweuet ateueh pucak Gunong Seulawah 300 droe pimpinan prang Abu Lam Peuneuen. Uroe nyan keuh geukheun lé Abu Lam Peuneuen, "Dengarkanlah, saya ikrarkan pada ini hari, saya beri nama satu gunung di Aceh Rayeuk, lôn boh nan Gunong Salawah." Geuboh nan Gunong Salawah, tabalek nan takheun Seulawah di geutanyoe. Nya, geutanyoe kon Islam kon Aceh ta-Islamkan, Islam ta-Acehkan. Taboh nan aneuk teubardan, tahôi beureudan. Taboh nan aneuk teu Ismail, tahôi si E. Taboh nan aneuk teu Ibrahim, tahôi si Bram. Di aneuk inong-inong ban lahé geuboh nan lé mak lagak that-that Aisyah. Ijak kuliah Darussalam ijok nan keu cowok Iin. Ka that geuliek asai. Di aneuk agam ban lahé geuboh nan lé mak Marzuki. Ijak kuliah keunoe Banda Aceh Darussalam ijok nan keu cewek Iki nyang lintrak nyan. Jadi kon Aceh ta-Islamkan, Islam ta-Acehkan. Pane neuwoe cupo lôn woe Meulaboh, rot neuwoe rot gunong Geurutée, kon Geurutée mak, guru Geutée ya. Tabalek nan Geurutée. Na kuburan saboh bak tapajoh-pajoh u muda bak gunong Geurutée, Syekh Amri. Keuramat that-that hai mak, ateueh pucak gunong makam gobnyan hana thok-thok ié, geuboh nan guru Geutée. Tabalek nan tanyoe Geurutée. Jadi le that gampông tabalek-balek nan. Nyan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman hai mak putra Pidie asli, ureuëng Pidie. Geujak beuet keudeh Meukah Teungku Chik di Tiro. Geuwoe Teungku Chik di Tiro dari Meukah geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang di Aceh Rayeuk. Ahli meukawen ngon Teungku Chik di Tiro ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk Teungku Chik Tuco, Teungku Chik Lam Pisang. Lahé saboh aneuk agam, geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang. Ahli lahé aneuk Abi, aneuk Teungku Chik Tiro Tuco Abi Lam Pisang geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang. Ahli meukawen aneuk Teungku Chik Tiro ngon Cut Mirah Gambang, lahé saboh aneuk hai mak inong. Inong aneuk. Lahé saboh treuk inong nyang keu Mak Wali, Mak Wali Hasan Muhammad di Tiro. Maka Wali Hasan Muhammad Tiro siblah waki u Pidie, siblah u Aceh Rayeuk. Kiban tameuputôh-putôh Pidie ngon Aceh Rayeuk. Hanjeuet taputôh mak. Lahé lah Wali tu Hasan Muhammad di Tiro. Nyang lôn keuneuk peugah kon nyan mak, keukuatan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geucang bak leubue maté kaphé. Geucang bak leubue maté kaphé. Keukuatan tanyoe jinoe tacang kaphé maté bak leubue. Nah, Itu ulama jameun geucang bak leubue maté kafé. Watée nyan hemat Teungku Chik sidroe pimpinan prang Aneuk Galong, cukup hebat prang di Aceh Rayeuk Aneuk Galong. Nyan, pimpinan prang Aneuk Galong. Óh lheueh nyan watée nyan geubi sanksi ateueh kafé tinggai di Lam Barô. Ho ka kah kafé Lam Barô mandum nyang tinggai di Lam Barô, kubi waktu keu kah 10 uroe. 10 uroe kah hana kamucab dua kalimah syahadat hana katem tamong Islam, nyan kuseurang mandum hana yo kuhabéh Lam Barô, kubren keu mandum. Geukheun Teungku Chik sidroe. Lam 10 uroe nyan hemat dicok pakat kafé ituba Teungku Chik di Tiro. Maka geuboh nan lé Teungku Chik sidroe Lam Barô Kafé. Pakon geuboh nan Lam Barô Kafé, geuyue Islam, hai tem Islam geuboh nan Lam Barô Kafé lé Teungku Chik sidroe. Lam 10 uroe nyan dipeugét tarohan hemat lé Belanda paléh. Peugét tarohan. Siapa yang bisa membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, kami berikan jabatannya mukim. Nya, hinan lahé ulée-ulée balang dudoe mak. Lôn bri jabatan mukim. Dipike lé sidroe ureuëng paih that-that keuseumpatan keu kuduek mukim. Ijak bak Teungku Chik, "Saya mampu saya bunuh Teungku Chik Tiro. Silakan. Asal engkau berikan jabatan saya mukim, silakan." Dibeudôh dijak bak Teungku Chik di Tiro, "Assalamualaikum, Abu." "Alaikumsalam. Peue ék neupajoh, Abu?" "Hai lôn pajoh sapeue aneuk lôn hék that-that. Lôn leulah that-that, lôn kureueng seuhat." Nyan jabatan Teungku Chik di Tiro nyak watée nyan Muzabbirul Muluk. Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Watée nyan Aceh ngon Jakarta hana teupeh meubri beudeueng po. Jakarta, Jakarta, Aceh, Aceh. Presiden Aceh, jabatan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Peue teuma na meuheuet Abu, meuseurek narit na Teungku Chik di Tiro bacut, nyang na hawa lôn nyak sie beureukiek, nyan ék lôn pajoh meunyoe na bacut. Alhamdulillah ka sie kupoh Teungku Chik di Tiro, dimitalah beureukiek mak ditagun sie beureukiek oleh sidroe ureuëng inong nyang boh tuba lam sie beureukiek, ureuëng inong geutanyoe Aceh peurumoh Lahuda. Nyang boh tuba lam sie beureukiek. Maka nyang poh Aceh, Aceh, nyang reuloh Aceh, Aceh mak. Nyang seungsara Aceh kareuna ureuëng Aceh seundiri mak dan ayah. Nyang boh tuba lam sie beureukiek peurumoh Lahuda mak. Boh. Watée ka masak sie beureukiek diundang Teungku Chik Tiro bak saboh gampông cukup jiôh ngon kota Banda Aceh. Lôn tuan dua goe lôn tuan dakwah keunan. Lam gampông nyan sering geukunjong aulia Allah. Lam gampông nyan geuduek rapat ulama hai teupat lé Belanda mak dumnan geusom lalah. Keunan diundang Teungku Chik Tiro pajoh khanduri. Lheueh pajoh khanduri mak geukheun lé Teungku Chik di Tiro, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, hana treb lé neuk lôn kalon wajah gata. Lôn keuniyok bak Allah sigoe sam treuk makanan mangat ka na lam tuboh lôn, lam sie beureukiek nyoe na tuba ka lôn pajoh." Astaghfirullahalazim, Abu, lam sie beureukiek tuba, ka lôn pajoh tuba. Lôn amanah bak gata aneuk-aneuk lôn di Aceh Rayeuk, jaga aneuk nanggroe Aceh. Lôn peuhareuem kah kaduek lam bumoe Aceh, meuhan katem kah lawan kafé Lam Barô. Lôn peuhareuem kah kaduek Aceh katem seurang kafé neuk, dan lôn peuhareuem kah kaduek Aceh meunyoe kah ka meunyeurah bak kafé neuk. Lôn peuwajéb bak kah untuk seurang kafé. Lam nanggroe nyoe neuk jaweueb Aceh nyoe cukup mulia geukirém Islam Rasulullah, geukirém Quran Rasulullah. Lam nanggroe nyoe teudong Ahlussunnah wal Jamaah. Lôn peuingat bak gata neuk jaga aneuk ulama-ulama Aceh, dan peudong huköm-huköm Islam nyang beutôi-beutôi Ahlussunnah wal Jamaah meutuwah. Meubalek mata Teungku Chik di Tiro geuwoe bak Allah abéh umu. Seumanoe peugah phan seumbahyang, mé bak kuburan, kuburan Teungku Chik di Tiro, di Meureu Ialang Indrapuri, lhée goe lôn tuan dakwah bak meuseujid nyan ka mak, di sinan makam Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk muda Aceh Rayeuk, kata-kata terakhir ulama, óh lheueh geuteuleukin Teungku Chik di Tiro, peureulée dipike lé aneuk muda Aceh Rayeuk mi dan ayah. Sunggoh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda, ditem tuba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, sidroe ulama dithée lé Belanda. Hana rayeuk jabatan mukim tujoh 12 boh geuchik sagai. Rayeuk that jabatan Teungku Chik di Tiro, ditem tuba ulama Aceh. Peulom jabatan camat, peulom jabatan bupati, peulom jabatan menteri dan presiden. Mamai agama-agama hana dituri, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda, ditem tuba sidroe ulama, ulama nyang cukup rayeuk geubi, geujok lé Allah geutanyoe. Geucang bak leubue maté kafé, peue taboh nan gampông nyan, nyak teuingat aneuk-aneuk muda di Aceh, di sinan dituba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, geuboh nan hai mak gampông Lam Tuba Banda Aceh, nyang sinan dituba Teungku Chik di Tiro. Maka setiap gampông nyang geuboh nan Aceh, bék ka ubah-ubah meutuwah, bék ka ubah nama geuchik, bék ka ubah nama mak dan ayah, bék ka ubah nama gampông, bék ka ubah adat istiadat. Nanggroe Aceh nyoe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, mak dan ayah. Mulia that-that. Dan Aceh mak jameun kon ka maju. Nyang po adat-adat istiadat mak ureueng inong-inong Aceh, po adat istiadat keumalika ureueng agam. Adat-adat droe tukang po ureueng inong-inong. Neukalon ureueng inong jameun geupeurunoe lé mak, beujeuet woe ié bu. Watée mo blang beujeuet teun apam, óh buleuen Isra beujeuet teun leumang. Óh buleuen Ramadhan beujeuet neuh timphan, óh uroe raya beujeuet teun boh lu, ngon kuéh bingkang beu-ék peusaban, ngon kuéh luwa beujeuet neuh lontong, ngon saté matang beujeuet neuh reunang, ngon kuah daleuca beujeuet teun adée, óh tapée ngon bingkang, óh jampang-jampang, buleuen puasa beucarông magun, peugét hiasan, óh jampang-jampang, linto barô teuka beujeuet seumula, watée mo blang beujeuet neuh eumpang, ngon mayum tika beujeuet ceumeucop, deungon wéng kilang, óh jampang-jampang, neutampai ija, neupeugét wirid, óh meu'en arisan, óh jampang-jampang, musibah teuka peugét keulompok, lakée bantuan peugét kumpulan ibu PKK. Beucarông ureueng inong Aceh, peue adat istiadat, peue adat droe ureueng inong. Jinoe kamoe Banda Aceh na ureueng inong mak meuapam hana muphom lé. Inong muphom mak apam? Muphom apam sinoe? Muphom nyan kuéh adat di Aceh, kuéh apam. Man geuboh nan basa Aceh apam. Padahai nama kuéh nyan afwan, afwan basa Arab, makna afwan meu'ah. Di kota Mekah, meunan ureueng meulanggar huköm syariat Islam di Mekah keunong deunda 100 apam. Ma pakon teungku geudeunda ngon apam, pakon han ngon timphan mantong? Timphan mak hanjeuet tadeunda ureueng mangat peugét timphan, barangkasoe jeuet peugét timphan. Apam payah bak tapeugét, hanjeuet balek jih. Nyoe tabalek apam, balek donya jih. Apam mak diyueb bak angoh di ateueh beutrok masak. Maka peunteng that bak teut apam nyan kuéh adat. Ha. Ilôn tuan thon nyang ka lheueh na lôn peugét perlombaan teut apam di kota Banda Aceh, 30 droe ureueng inong lôn piléh-piléh nyang carông teut apam. Nyang carông teut apam meumpok hadiah mak kompor gas saboh sapo. Nyan Banda Aceh. Di Leueng Keudè kamoe peugét. Saboh sapo beulangong kompor, saboh sapo teut apam. Tupông Pidie lôn cok keudeh. U Keulibeuet cok tupông apam, nyan ureueng carông peugét tupông apam. Woe keu Banda Aceh. 30 droe ureueng inong teut apam, 27 droe hai tem leukang apam bak punggong beulangong. Nyan keudum mak, le that ureueng pajoh apam, teut apam hana jeuet lé. Peunteng tapeugah adat-adat nyan. Ilôn hai mak di kota Madinah, dijak meu'en-meu'en 3 uroe 3 malam ngon Abu Paya Pasi, Abu Kuta. Ha, jak, teumasok Abu tanyoe Cek Keueung ramé jak sigoe tuan. Ha, jak hadiah daripada Abu Gubernur Aceh Mualem watée nyan. Di kota Makkah lôn tuan 4 uroe 4 malam. Seumpat geumé lôn tuan lé Abu Paya Pasi jak pajoh apam ureueng Arab. Lôn teumeung pajoh apam ureueng Arab mak. Lôn kalon apam ureueng Arab hana saban pat keuchik lagée apam ureueng Aceh. Hana saban. Bèk lé peue neuhing keuneuk peugah keu apam lé siat gata beu teuh. Apam ureueng Arab na mak, óh lheueh rayeuk tubai. Binoe muka apam jih. Étnoe tubai. Han saban lagée apam ureueng Aceh. Man apam ureueng Arab cara pajoh ngon kuah lagée kuah lontong sideh nyan. Mangat apam ureueng tanyoe. Apam ureueng tanyoe óh lheueh ubit lipéh. Walaupun nyan mangat apam ureueng Aceh sabab pajoh ngon u ngon kuah tuhée jih tapajoh lagée kuah nyoe, nyan kuah apam kan. Nyan deuh hebat apam. Nyan takueh adat mak hanjeuet gadôh tanyoe di Aceh. Karena nyang peudong adat Aceh mak ramé that ureueng. Na lam buku bak lôn tuan nyan mandum raja-raja. Teuma geutanyoe bèk salah mupakat. Geutanyoe ureueng tanyoe aneuk nyang agam bèk salah mupakat meutuah. Aceh nyoe lhèe droe po sagai, hana ramé po nanggroe Aceh, lhèe droe sagai. Kon presiden, kon menteri, kon gubernur, kon bupati, kon camat, kon DPR, kon nyan po nanggroe Aceh. Po nanggroe Aceh jameun kon geupeudong lhèe droe lam buku Aceh sagai. Tuanku, teuku, teungku, nyan po nanggroe Aceh. Teungku ulama tapi raja geupeuputôh huköm keudua droe ureueng nyoe. Tuanku sultan. Teuku raja atawa amphon atawa ulèe balang. Nyan po nanggroe Aceh. Nyang keulhèe teungku, hana nanggroe nyang nan teungku keucuali di Aceh. Ma ulama toh, ulama laén. Abah, abon, abana, abati, abu, walid, walidi, ayah. Tu nyan ulama. Lé ulama nyan geupiléh sidroe kalangan ulama beujeuet keu raja geuboh nan teungku. Lahé lah teungku di Aceh. Hana nanggroe hanyak nyang nan teungku. Nyan raja, setiap ku, ku, ku raja. Nyan po nanggroe Aceh. 13 droe lam buku Aceh mak, nyan keuh ureueng peudong adat di Aceh. Teungku Dibitai dari Turki, ahli hisab, nyan raja. Teungku Lam Peuneuen, pelindung tanaman lada, ahli pula lada, ka jeuet Aceh kaya lada. Teungku di Anyong dari Arab, Teungku Abdul Qadir Islam 100%. Teungku Lam Pisang nyang lôn peugah bunoe di Aceh Rayeuk, mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak plè nyak aneuk brand ateueh Abi Lam Pisang, Sinaleh, Siguncia, Hamampan, Beulanam, Gudok-gudok yoh. Tuan Teungku Syik di Tiro, Syekh Muhammad Saman di Aceh Rayeuk, mempunyai ilmu kebal. Hai ipike lé Belanda, isé aneuk beudé, meupukrui aneuk beudé mak nyang geudong lagèe sét. Karu lom keunoe, Siguncia, Rulbi, Hamampan, Teungku Lam Pisang. Beuna teupeue mak itulah ulama Aceh Rayeuk. Alah nyan Teungku Dibeuh, Iboh u Pidie kuburan di Aceh Rayeuk, ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Na buku bak lôn tuan, jak cok Banda Aceh. Saboh teuk Teungku ka tuwoe lôn, sumpah diucapkan di kuburan nyan dianggap manjur. Meunyoe na aneuk muda dico leumo gob, jak meusumpah bak kuburan Teungku nyan, nyan di Aceh Rayeuk sinoe. Meunyoe na kuco leumo gob beupuntông pha kèe bak kuburan, langsung puntông pha. Nguraban di Aceh Rayeuk. Alah nyan, Teungku Panté Cermen, pencetus khanduri tulak bala, wat ie bu bak simpang jalan, teut apam, lheueh beureutéh, khauri blang, khauri laôt, khauri moled, khauri bak kubu trok bak thon, khauri peusijuek bijèh padé, peusijuek aneuk miet, peusijuek ureueng meukawen, buet Teungku Panté Cermen nyang peudong adat nyan, bèk neupike nyan mak bid'ah. Aceh that ulama hebat. Nyan di Aceh Meulaboh mak, Teungku Panté Cermen. Alah nyan Teungku Lhok Tapak Tuan, Teungku di Ujong Riting, dan banyak teungku-teungku lainnya. Nyan 13 droe ulama Aceh ditekel di sinoe keureuyoe hana beurani dipirak. Nyan ureueng peudong adat istiadat di Aceh mak. Jinoe ka taubah-ubah adat mak. I kamoe jameun hai mak watèe intat Linto Barô thon 72 kawen bang lôn tuan di Jeunieb. Ka maju Aceh, listrik gohlom na. Tapi watèe dakwah kamoe pasang lampu surungkeng, na kamoe peugöt lampu klap-klip kontak bak bateri. Bateri moto. Bak pintoe geureubang kamoe peugöt gaba-gaba, peugöt helikopter isa suwe. Kontak bak listrik. Dan di kamoe watèe nyan ka na pasang-pasang mik dua boh kawen bang lôn tuan di Jeunieb. Ka na lagu-lagu lagak-lagak watèe nyan. Lagèe lagu jinoe cit. Hana geuboh na lagu dangdut. Lagu jameun hai mak teuingat lôn tuan dangdut jameun meumakna. Meumakna, oh, tadeungoe lagu meumakna, walaupun taputa bak ureueng meukawen ka lagèe nyoe taputa keyboard. Lagu jameun lôn tuan teuingat lôn saboh mak, mungken droe mantong teuingat, meunyoe ureueng tuha-tuha 60 thon umu mantong teuingat. Na lagu saboh karangan Titiek Sanora ngon Musi Alatas. Lôn tuan that-that teuingat lagu-lagu awaknyan jameun, jeuet keu contoh teuladan, contoh irama jih meunoe. Ke manakah sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini? Diseuôt Titiek Sanora, terserah padamu ke mana engkau mau, bilang dulu, bilang dulu sama ibu. Tajak barangkaho jép bak talakèe idin bak ma ilèe, nyan lagu dangdut jameun. Ikheun lom lé Musi Alatas, bagaimana kalau kita ke Binaria, banyak pengunjungnya melantai di sana. Dengan hati rela ku pergi bersama, tapi jangan lupa kembali segera. Marilah bersama kita ke Binaria bergembira malam ini. Nyan lagu dangdut jameun meumakna, mak tadeungoe galak, irama jih. Beda ngon lagu dangdut jinoe jameun jinoe. Lagu dangdut jinoe mak pernah diputa ka trép, teuingat lôn tuan lagèe nyoe hana puta-puta lé bak HP keudè lôn tuan lé aneuk miet pih tara babah tadeungoe mak. Aku tak mau cintaku dikocok-kocok, kata geulet mak lagu dangdut. Jadi mengundang kejahatan, na beda lagu dangdut jameun, na beda lagu dangdut jinoe. Na beda hai mak ureueng meucewek jameun, ureueng meucewek jinoe. Meucewek kon jinoe na, ka jameun ka na, hanya bak nèk nyoe ka meucewek, hana geuboh nan meucewek. Meucinta geuboh nan. Pajan jak boh nan adèe kak nah kon baroesa, nyan awai kon bingkang pane adèe. Pajan jak boh nan ie limon kon baroesa, awai kon ie raminet, pane ie limon, ie raminet awai. Pajan jak boh nan flu burung kon baroesa, awai kon peunyakét taeun, kon ya mak, peunyakét taeun. Pajan jak boh nan jalan aspal kon baroe, awai kon palaken. Pajan jak boh nan jak u laôt, jak camping kon baroesa, bak namiet Darussalam, namiet SMA, awai kon jak meuramien. Meuramien boh nan. Pane kawoe Fatimah lewat meuramien, ramé awak ramien, ka hana ilôn ngon mak kukujak kon, kadang na kah na inong sidroe, na agam lapan, sigoe ramien, geuboh nan meuramien. Nah. Pajan jak boh nan aneuk inong cewek, aneuk agam cewek, kon baroesa awai aneuk inong kon sicueng. Pane kawoe cueng, kawoe keudè, macut seunang keudè aneuk inong jameun kheun sicueng lôn tuha. Inoe tajeuet kheun lé aneuk inong sicueng mak, payah tadong beujiôh i glueng teuh. Aneuk agam sigam, pane kawoe agam, kawoe blang apa seunang, jak woe jeuet meutuwah keudè. Seunang that-that kheun sigam. Pajan geuboh nan aneuk inong cewek, aneuk agam cowok kon baroe. Pajan geuboh nan awai nyoe mak meu'en cewek. Baroesa dan awai geuboh nan meucinta. Di lôn hai nyak na kumeucinta dua ngon Kartini 4 thon. Masa umu ku 17, kumeucinta ngon Kartini 4 thon. Hana saba lagée meucinta jinoe. I kamoe meucinta jameun hai nyak ngon surat. Ngon surat kan mudah-mudah bak peugah surat. Aneuk inong watée trok surat bak nagam payah pakat ngon ngon. Dek, kajak rumoh saat malam, bék kapeugah sapat, kajak kah mantong beh. Peue? Keuneuk balah surat Bang Him. Bang Him ka lhée boh jeuet surat, han kuteuek balah lagak that tulisan Bang Him. Kajak antu poh 10 malam. Pakat ngon ngon keudeh. Di lôn hai mak peuet boh jeuet surat lé aneuk inong, saboh kuteuek balah. Meucewek jameun hai nyak contoh bak Nabi Isa alaihissalam, bak Nabi Sulaiman kamoe cok contoh. Nabi Sulaiman geumeucewek ngon putroe Bilqis, inan kamoe cok contoh. Bak siuroe mak Nabi Sulaiman geuundang bina ticém lam donya nyoe, geuundang istana mandum. Pakon? Geuluh bulée dua ôn sapo. Geuneuk hi meulinggo nyak dupie meulinggo. Kana jameun hana kipah angén. Meuaséh tan jameun, su'um that. Jadi bulée ticém geutipék Nabi Sulaiman bak meulinggo. Geubina ticém geuundang mandum, tuh bak puyôh keunong lhông bulée. Pane pulée puyôh, lhôh ti dua ôn jih. Hadir cit puyôh. Ha, tuh bak ticém-ticém manok udeb pih lhôh bulée, walaupun hana bulée, meudua ôn jih. Ubena ticém geuundang bak Nabi Sulaiman. Nyang teulat trok, nyang hana trok, geukok keunong hukuman koh takue. Sikin ka geuseudia. Nyang teulat that-that trok, totok beuragoe nyan. Isinoe neuturi mak totok beuragoe. Turi, nyang teumang-teumang teukurek-kurek bak kayée, kan? Nyang na boh langôi, nyang totok beuragoe. Pidie boh totok beuragoe teuh kheun. Jih teulat that trok. Ban trok totok beuragoe, "Assalamualaikum, Nabi Allah." "Waalaikumsalam, pakon teulat that goe?" "Lôn lakée meu'ah, Nabi Allah, teulambat lôn, lalée lôn nanggroe Saba nyoe." "Pakon?" "Meunoe kan, keuneuk peugah bak droe, han kuteupeue peugah, tapi pih aku peugah cit, peutrai lé. Na sidroe putroe lagak that-that, putroe Beulukeh, geuduek bak traih rumoh, cukup lagak, meuputa-puta kée, na bak polée wajah ngon lagak. Watée geukhém putroe Beulukeh, rab putôh rab mata kée deuh keulai igoe." "Oh, man peue pasai pungo kah lagak putroe Beulukeh?" "Meunoe Nabi Allah, bék neupeugah sapat. Kukalon wajah putroe Beulukeh lagak that-that. Andai kata jeuet keu jodoh droe cukup cocok ngon putroe Beulukeh." Oh, ka pinah sikin tiga tang hana jadi hukoh lé kan. Pinah sikin tiga tang. Ha, na kadang batu bah inong. Tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb Nabi Allah. Ék na tanggong jaweueb, ék na neupeurintah. Ka tem jok surat saboh keu jih. Surat peue? Surat cinta. Kupeugah ilée, ka tiek lam leumong jih, bék ka jok menteri. Oh, siap Nabi Allah. Paih that jinoe laju neupeugah mantong geuduek. Nah, geupeugah terus surat Nabi Sulaiman, nyoe aneuk gadih beujeuet hafai surat nyan, aneuk muda beujeuet surat nyan, mandum beujeuet surat nyan. Daud teun tajak, bak saban jeuet tajak, jén meugeudok-geudok yoh. Lôn peugah mantong bak amplop surat, bak di dalam tu amplop surat tanyong bak abi bak teumpat seumeubeuet. Lam amplop mantong lôn peugah beuh. Geupeugah surat Nabi Sulaiman, geutuléh bak amplop surat, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dari Sulaiman dengan ucapan Allah Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Nyan jén hai mak meugeudok-geudok yoh. Aneuk gadih beujeuet hafai surat nyan. Jeuet jak lam seupôt. Nah, cok goe, ijok teuteup baroe ikab babah di peupo nanggroe Saba bam ditiek lam leumong putroe Balkis. Putroe Beulukeh teungoh geuduek lalée bak traih rumoh bak kalon surat Nabi. Ya Allah, dari Sulaiman, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dengan ucapan Allah Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Kabeh kée lam até putroe Beulukeh. Nyoe Sulaiman geuneuk lakée meukawen ngon lôn. Lôn agama seumah mata uroe, agama Islam. Kiban cara meugeudok-geudok putroe Beulukeh, ya mak, dipe rôh pucat muka. Totok beuragoe kek, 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 deukem ka lheueh keu kée uroe nyoe. Di balek totok beuragoe bak Nabi Sulaiman, kiban goe, puas that lôn Nabi Allah. Cukup ya putroe Beulukeh trok surat nyoe meugeudok-geudok. Jadeh dua na. Jadeh. Oh, ka jeuet. Yakin ke yakin, beujak keunoe kubri hadiah kah. Jak totok beuragoe, khup geukhup kulah kama bak ulée. Maka totok beuragoe jih na kulah kama bak ulée, nyan hadiah bak Nabi Sulaiman mak. Na boh langgoi jih beu. Nyan totok beuragoe nyan saboh hai nyak tamong syeuruga. Tamong syeuruga, bék agam-agam mayang. Tanggong jaweueb buet jameun, tamong syeuruga. 10 boh meulatang beutamong syeuruga. Nyan aneuk lôn sinoe dak carek beutateupeue nyan aneuk meulatang nyan 10 boh geujamin syeuruga lé Allah. Unta Nabi Allah Saleh tamong syeuruga. Leumo Nabi Allah Musa tamong syeuruga. Totok beuragoe seulangké Nabi Sulaiman tamong syeuruga. Kibah tageulantoe takue Nabi Ismail tamong syeuruga. Tarum nyang lhi tapak Nabi bak Guha Hira tamong syeuruga. Marpati nyang toh boh bak Guha Hira dipeungeut Yahudi tamong syeuruga. Rambidien nyang peugah eumpung bak Guha Hira tamong syeuruga. Mi Abu Hurairah tamong syeuruga. Asèe Aulia Tujoh tamong syeuruga. 10 boh meunatang hai nyak geujamin syeuruga Allah dan tamong syeuruga. Nyoe droe-droe na hai mak aneuk-aneuk lôn di sinoe carek beuna duek meulatang nyan mantong. Beuna duek meulatang nyan mantong. Meulatang nyan jih meulatang geupeutamong syeuruga lé Allah. Tanyoe gohlom teuntèe. Beuna dub asèe aulia tujoh mantong. Geujamin syeuruga lé Allah. I tanyoe wahai mak kadang-kadang simalam beungoh taibadat keupada Allah gohlom teuntèe geubi syeuruga. Maka geutanyoe nyang ka trok keunoe beuna dub asèe aulia tujoh mantong nyak geubi syeuruga lé Allah. Nyan binatang nyang beujasa ateueh peurintah Allah mak dan ayah. I tanyoe hamba Allah gohlom teuntèe tamong syeuruga mak. Ha, nyan kinan geucok contoh ureueng meucewek jameun. Maka ilôn hai mak lôn meucewek ngon sidroe inong nama Kartini. 4 thôn, 4 thôn. Peuet boh dijok surat lé aneuk inong mak saboh kutijak balah. Lagak that-that tulisan aneuk gadih jameun. Kata-kata cukup terhormat, pantun lagak-lagak that jameun aneuk gadih jameun hana bangai mak. Dimeupanton mak asoe-asoe mandum hék kamoe seumiké ureueng agam. Sibuleuen kamoe hana pajoh bu, troe meusikrek kata-kata ureueng inong jameun. Ban lôn bantrok surat mak lôn teut lilin crôb ateueh aleue sili, sié, siwot lôn cok dah jeuet baca surat bak cewek. Poh 1 malam, ôn ban lôn buka surat, subhanallah, kata-kata aneuk gadih jameun, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca, sih, dipeugét uma, hai mak leupi lagèe keunong éh. Baca soe banyak treuk meuneupok pantun saboh treuk. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku? Sih, uma, hai mak. Sigoe minggu hana pajoh bu, troe mi kamoe. Nyang kata-kata aneuk gadih jameun jeuet keu ubat kamoe sehat, meukeudeh mak. Sikrek kata-kata gohlom tameukawen, sehat. Baca soe banyak treuk meuneupok pantun saboh treuk, anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain, adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain, sih, uma, hai mak. Hana teungeut-teungeut kamoe seumalam beungoh. Baca that rasot. Baca soe banyak treuk meuneupok pantun saboh treuk nyang keuneulheueh hendak malam nyoe mantong teuingat. Burung enggang terbangnya malam jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa bang kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu, sih. Oman hai mak baca surat nyan, subhanallah, peuet boh surat dijok lé aneuk inong saboh lôn tijak balah, kana ilôn hana lagak tulisan pantun pih hana carông. Lôn balah si pantun saboh bèk hana mangat mak lagèe jeuet droe lôn. Rokok kretek merek Dji Sam Soe. Kasihlah satu ku coba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba mak keu lôn siôn tak meulayeue mata kukubah lam mata, Pak. Nyan kamoe meucewek jameun nyak 4 thôn barô kawen. Nyan teungoh meucewek nyan aneuk inong beumaté ma hana jak bak rumoh aneuk agam. Aneuk agam beumaté ma hana jak bak rumoh aneuk inong. Saba mak teuga that-that. Aneuk inong ho saja ijak pih geudamping lé mak jih, geujak bak dakwah geumè lé mak geupeuduek lam kawan kamoe cawok dong beuneuh peugeu jingeuk meunan deuh boh langôi 3 buleuen iteun. 3 buleuen iteun. Jak-jak seupôt lé peugét broh leumo, jak keu rumoh cewek lhèe mi kamoe yuk-yuk abah lam jurông sôk leuweuh sandal king, gama titik sanura langkeh jak-jak lam jurông. Ban ka keu rumoh cewek mak di adèe bak dunong adèe jah, rok dalam ngon gutang BH. Nyang kamoe 3 thôn iteun. Rok dalam meukalon bak dunong adèe jah 3 thôn iteun. Inoe ulèe-ulèe kalang rok meusijeuem hai iteun. Maka ena meukawen beda meucewek jameun ena beda meucewek jinoe jiôh that-that. Meucewek jinoe hai mak subhanallah ngon HP, ngon HP. Naudzubillah. Nya HP penting donya akhirat. Nah, ulôn tuan malam dakwah di Calui tamong SMS meuninggai Abu Panton lôn bi pengumuman lam HP beurangkat lé dakwah Panton Labu. Malam lôn tuan dakwah di Pucôk Tanse meuninggai Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan di sinoe di Aceh Rayeuk Banda Aceh. Maka lôn bi pengumuman lam dakwah, i kamoe Tanse beurangkat lam jak bak Abuya meuninggai. Maka HP penting donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dipakai lé teuntara dan polisi, teuntèe saja masalah keamanan. HP nyoe dipakai lé kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe dipakai lé teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dipakai lé pelacur, untuk apa sih? Hana treb lé donya nyoe kiamat. Keupanjangan daripada pelacur, pelayan lelaki curang. Maka bèk beungèh watèe takheun keu ureueng inong pelacur, karena kamoe-kamoe agam di dalam. Keupanjangan daripada pelacur, pelayan lelaki curang. Meunyoe ureueng agam pih taboh nan pewacur, pelayan wanita curang. Mada takheun keu ureueng inong pelacur, karena kamoe-kamoe agam di dalam. Meunyoe HP nyan mat lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah mai mak. Gohlom na sidroe dukon pakai ileumèe hitam jeuet geutarek aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah. Nyoe yah, nyoe mak, nyoe aneuk gadih gohlom na dukon, keucuali SMS. SMS leubeh paléh daripada nyang paléh, hana patéh punyok kèe neukoh. Meudeuh droeneuh jak u peukan mita eungkôt surèe saboh mak nyang ka, nyang barô hana lé ka keunong éh. Neubeudôh jak u peukan mita ôn bayam hana lé ka lé. Leubeh mangat neumita porno lam HP aneuk droeneuh jinoe daripada neumita eungkôt surèe peukah hana patéh punyok kèe neukoh. Ngon nyan di meucewek jinoe mak, subhanallah. Beudôh droeneuh jak keudeh keudè u Banda Aceh neubloe HP saboh 5 juta neupuwoe rumoh. Dicok lé aneuk di mat-mat pak rhot ka hai tem deuh layue lé peue neukheun. Nyan meugohlom lheueh ka peugöt HP kah bèk kawoe rumoh ka maté kèe tampah liah. Péng yah ka kupeutapa-tapa, BO-BO, kubloe HP, ka proh HP lé kah. Maté keuh hana lheueh HP nyan, kèe-kèe keuteumpat lé yah. Bèk kawoe kah rumoh. Han neubi woe aneuk rumoh meunyoe gohlom lheueh peugöt HP. Nyan meunan bak jinoe mandum. Mak, reuloh HP jeuet tabloe laén meulapoe yum 10 juta. Reuloh aneuk gara-gara HP jih neupeugöt hanjeuet. Reuloh HP paléh nyan neupeubloe keubeue-keubeue, leumo-leumo neubloe laén. Reuloh aneuk gara-gara HP meumaté ma hanjeuet neupeugöt. Nyan ngon peulalè neumanyak jinoe mak, nyan tanggong jaweueb droeneuh mak ureueng inong. Bèk neubiasakan peulalè aneuk ngon HP, reuloh nanggroe mak, reuloh. Macam lah HP nyan. Jinoe neumanyak mo ka jok HP, gohlom tapeugah ureueng tuha mo. Aneuk manyak mo pih jok HP lom ureueng tuha mo. Ngon nyan lalè, kon ngon nyan lalè. Masa direubông beuna neutengeng, oh ka jeuet keu treun han jeuet lé tawa. Bak-bak ranteng timoh droe, leuka ngon soe watèe tahela. Jaga aneuk miet watèe ubit-ubit mak phon. Jadi droe, meunyoe ka jeuet keu preman, ajan tak jabeue alé bah hai lawan lé mak, subhanallah. Nyang ka jeuet peunteng that-that mak tapeugah, memperingati Maulid, tapeugah aneuk-aneuk, tamè aneuk miet deungoe dakwah mak. Tadeungoe, lam dakwah nyoe that-that geubri keulebihan ileumèe-ileumèe. Kana jak beuet nyoe tuha-tuha nyoe teuk bak dakwah-dakwah lagèe nyoe teuk. Leubeh-leubeh lom ureueng kana 70 thôn umu, mungken jak beuet bak Teungku Blang Bladeh. Ureueng tuha jak beuet bak dayah saban lagèe tuyuek u bak ureueng raya pruet. Cocok ureueng raya pruet tuyuek u, oh geuputoe jaroe bak u han trok gaki meukaleueng ngon pruet. Geuputoe gaki han trok jaroe meukaleueng ngon pruet. Leubeh dikeue-dikeue ureueng-ureueng yub. Dakwah beuet nyoe bak tuha-tuha nyoe bak teumpat-teumpat lagèe nyoe teuk. Beuet nyoe. Neukalon Syekh Abdul Qadir Jailani jak beuet nan dong. Abdul Qadir Jailani jak beuet han saban lagèe tanyoe beuet mak. Geujak bak gurèe nyang keu lhèe cukôp. Gurèe nyang keu lhèe geujak dalam peudusonan lagèe gampông tanyoe, persis lagèe gampông tanyoe nyoe. Abdul Qadir Jailani jak beuet. Ban trok nyan bak abu nyan, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam. Soe gata?" "Lôn Abdul Qadir Jailani, Abu." "Oh, peue buet keunoe?" "Lôn jak beuet keunoe bak Abu. Ék tabeuet nam droe sagai ureueng beuet bak rumoh lôn." "Ék, Abu." "Yakin gata tabeuet?" "Yakin, Abu." Jak mita apui bak u. "Apui, Abu?" "Apui." Meuseuke that apui jameun Abdul Qadir Jailani mak. Jak mita apui bak u, hana tateumé apui hanjeuet kupeubeuet gata. Geupike lé Abdul Qadir Jailani, bak geujak keunoe meulasah bak singkée jalan nyan na ureueng tuha, bak binéh jalan geulayu jaroe geurahôb lé muka geupeudeb apui bak binéh jalan sidroe. Tapi Abu di likot na ureueng tuha geumeudeueng bak binéh jalan nyan, teungoh geupeudeb broh geulayu jaroe geurahôb muka. Keunan ci balek lakée apui, geuyue lé gurée. Geubalek mak Abdul Qadir Jailani bak ureueng tuha nyan. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam. Soe gata?" "Lôn Abdul Qadir Jailani, Abu." "Peue buet keunoe?" "Lôn jak beuet keunan bak gurée gampông Cot Lamé." "Ah, man, hanjeuet geupeubeuet lé gurée meuhana apui saboh bruek. Geuyue balek lôn lé gurée geujak mita apui saboh bruek, nyan na apui nyang keu bak droe." "Oh, apui, apui, Abu, apui." Geujangak sigoe teuk ureueng tuha nyan. "Taci kalon aneuk mata lôn padub neuk," kheun po apui. Geujingeuk lé Abdul Qadir Jailani. "Sineuk, Abu." "Sineuk, ci seuek aneuk mata gata tapulop lam mata lôn bri jak tacok apui." "Astagfirullahalazim. Lôn seuek aneuk mata lôn lôn pulop lam mata droeneuh, Abu." "Nyoe. Ci mita apui saboh bruek. Meunyoe hana apui hanjeuet kupeubeuet gata. Meunyoe meunan nyang peudeb apui nyoe ngon gurée jih saboh pakét. Han mungken yue mita apui keucuali peureulée ngon abu nyoe." Nyan cuntoh. Oh, meunyoe meunan nyoe aulia Allah, jih aulia Allah gurée. Lôn peuneujeuet Allah, mata lôn geupeujeuet lé Allah, tuboh lôn geupeujeuet lé Allah, nyawöng lôn lam tangan Allah, geupeubuta lôn lé Allah, geupeupuléh mata lôn lé Allah. Hana yum tuboh lôn meuyum that iéleumé Allah. Ya Allah, neubri idhin keu lôn, ya Allah, neubri keubeuranian keupada lôn, ya Allah. Lôn peuduek jaroe ateueh buet mata, beuditeubiet aneuk mata lôn, lôn tarek, lôn pulop bak mata po apui. Nyan duek Abdul Qadir mak geujak beuet bak iéleumé Allah. Geutarek mata, plup, geupulop lam mata po apui. Cok apui jak beuet. Cok apui jak beuet. Trok bak gurée, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kana apui, ya?" "Kana, Abu." "Pakon meudarah muka?" "Han geubri apui, Abu, meuhana lôn seuek aneuk mata lôn, lôn pulop lam mata po apui." "Alhamdulillah, kana tujoh droe ureueng beuet bak lôn ngon gata, hai Abdul Qadir Jailani." Geurahôb muka lé gurée, digisa aneuk mata bak sot. Nyan ban hai nyak Syekh Abdul Qadir Jailani jak beuet. Maka seuluruh nanggroe Aceh, seuluruh donya nyoe, ureueng péh parang, beureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani, ureueng meu'en silek, beureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani, ureueng seumeumbo, beureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani, ureueng peugöt lumbeng daerah Blang Keujiren, beureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani. Pakon mak geubeureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani? Hana saban tanyoe nyoe beuet ngon ulama jameun beuet, maka geupeubeurekat, maka hana hareuem. Nyan ban ureueng beuet jameun. Jinoe kadang-kadang saboh kaca geulakée minyeuk panyöt lé gurée, "Gurée kamoe donya." Nyan iéleumé Allah mak, subhanallah. Nyang keujeuet peunteng that tatuntut iéleumé Allah mak beuh. Tanyoe meuhana iéleumé bak gurée mak hana tamong-tamong syeuruga Allah. Nyoe bèk takheun peulaén, nyoe malam nyoe wahai mak tapeusapat ureueng inong-inong tates doa seumayang. Leupah le ureueng mantong keudroe sempurna geuteurimong seumayang lé Allah. Nyang le hana geuteurimong seumayang lé Allah bak sami Allahu liman hamidah. Nyoe ngon kon malam nyoe neudeungoe. Meunyoe kon neukheun até kon lôn ka salah. Singoh beungoh ubah laju. Nyang le ureueng kheun sami Allah mak meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min gohlom neuseumbayang meusaboh rakaat. Nyoe meunan. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum maté min meusaboh rakaat gohlom neuseumbayang. Uman hai Teungku, malam nyoe baru kudeungoe kon meunan, nyang beutôi kiban Teungku, nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man alayan mil, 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 min syai'in ba'du. Nyan baru kira seumbayang. Uman hai Teungku, nyoe malam nyoe baru kuteupeue. Nyang keujeuet Pak Geuchik geupeugah bak lôn tuan, Teungku, di gampông nyoe kamoe beuntuk pengajian, pengajian perlombaan, perlombaan keu Pak Geuchik. Aneuk miet nyoe ukeue nyoe kamoe hana treb lé udeb keu Pak Geuchik. Aneuk miet nyoe kamoe keubah keunang-keunangan beujeuet di meunoe ileumèe-ileumèe mak geukheun Pak Geuchik. Alhamdulillah mak, na pengajian, pengajian. Lôn tuan terharu bunoe kalon perlombaan trok bak seulaweuet Nabi. Jareung that tateumé meulasah lagèe nyan mak. Bak nyoe teuh peunteng that Aceh Rayeuk leubeh-leubeh mak ureueng induk agama sinoe mak dan habéh lôn peugah lôn bah keuleubeh Aceh Rayeuk. Kadang meunyangkot ngon Maulid Nabi mak. Nyan duek peunteng. Jadi nyang barokon neuseumayang meunan singoh beungoh watèe seumayang suboh neuubah laju. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Singoh suboh neuubah laju lheueh seumayang suboh. Beurati droe singoh beungoh lheueh seumayang baru geukira tamong. Peue tamong? Tamong Islam singoh beungoh. Nyang keuduek peunteng mak cara ibadat keupada nyang jih peunteng that-that tapeugöt majlis, majlis tapeugöt dakwah-dakwah. Geutanyoe nyoe mak cukôp mulia geubri lé Allah, hana saba lagèe nanggroe laén. Ulôn tuan pernah lôn tuan dakwah di Malaysia, gohlom dikheun lé Malaysia, mari kita kembalikan Malaysia sekarang sebagaimana Malaysia tinggalkan nenek moyang kita. Gohlom pernah dikheun lé Medan, gohlom pernah dikheun lé Jakarta, mak, mari kita kembalikan Jakarta sekarang. Hana, Aceh pih kheun, mari kita kembalikan Aceh sekarang sebagaimana Aceh ditinggalkan nenek moyang kita. Bèk ilèe takheun dan neuk peugah bah nyan mak, nazam ulama Aceh Rayeuk hai mak gohlom ék taboh makna. Nazam Abu Hasan Krueng Kalé, bak saweue kheun bak Abu Hurairah. Nyan hana lé buku nyang ka rhot lam Surami, kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé. Peue kheun Abu Hasan Krueng Kalé? Nyak Daud, gôt-gôt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa. Gampông Jawa nyak Daud ka abéh tutong, jak tabloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jadèh, linto geuwèh malam barosa. Pakon kawèh ikah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud, dak meutuka roh ngon geutanyoe Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya. Nyan kata-kata ulama Aceh, Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Daud Beureueh. Keu lom ék taboh makna mak, kata-kata ulama. Nyak Daud, nyak Daud maksud Abu Beureueh mak. Tapeurintah si Mansur lé gata, ajudan gata, tamita méuh meulan nanggroe Aceh 58 kilo. Tapeusapat méuh, hana sipèng. Tabloe peusawat, taboh tajak bantu Jawa. Peusawat nyan geuboh nan lé Abu Hasan Krueng Kalé, gôt-gôt panyang iku nan peusawat. Geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Leumo laweue pih tapeuteubiet. Subang peurumoh pih tapeubloe. Padé langkrong pih tapeuteubiet. Tapeusapat-sapat péng, tabloe peusawat taboh tajak bantu Jawa. Geuleungku panyang mata dikrok hareuta ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa, peusawat nyak peusawat. Gampông Jawa ka abéh tutong, Pulo Jawa ka mirah, ka iék bendera ka merdeka. Geuboh isyarah lé Abu Hasan Krueng Kalé, gampông Jawa nyak Daud ka abéh tutong, ka iék bendera ka mirah. Jak tabloe bakong keu keurija. Geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Beureueh, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geubeudôh geujak meurumpok ngon Sukarno keudéh u Jawa. Sukarno, trok langkah kamoe keunoe jak bloe bakong keu keurija neuh. Gata hai Sukarno dikurong lé Belanda lam peunjara Pulo Bangka, kulakée bak Belanda kupeuteubiet kah kheun Abu Beureueh, sehingga kah ka hana lé lam peunjara. Óh lheueh nyan kah kaék presiden kajak u Aceh, kalakée ikrar kata-kata ulama Aceh. Belum sah saya menjadi presiden Republik Indonesia sebelum saya mendengar ikrar kata-kata ulama Aceh. Abu Dawoe geuék geukleb ateueh Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Hasan Krueng Kalé geukleb ateueh Abuya Muda Wali. Geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan, iteubiet kata-kata sikrek. Pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia. Krib diklik Soekarno iwoe Abuya Muda Wali, barô iwoe keudeh jak angkat jadi presiden, lantik presiden. Maka, óh lheueh nyan kah kaék presiden, kajak u Aceh kalakée peusawat dua boh, ka lheueh kubantu peusawat keu kah dua boh hai Soekarno. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bakong keu keureuja. Lôn trok keunoe kujak lakée tugaih bak kah, peue teuma kajok tugaih keu lôn nyak kukeureuja. Oh, Abu, meunyoe nyan lakée Abu, lôn pulang Medan keu droeneuh Abu. Droeneuh angkat menjadi gubernur militer, Tapanuli Selatan, nanggroe Batak woe u Aceh. Maka gubernur Aceh, Abu Dawoe, gubernur militer, nanggroe Batak woe keunoe u Aceh. Dum nan hebat mak nanggroe Aceh. Lé PKI diyue poh Abu Beureueh bak Soekarno. Hanjeuet kupoh nyan yah lôn. Hanjeuet kapoh seucara lagée nyan, kapoh seucara baten. Maka dicok Medan pulang bak Abu Beureueh, dipeutreun jabatan Abu Beureueh daripada gubernur militer. Beungéh Abu Beureueh geuék u glé mak, geuprang geuboh nan prang DI, prang dudoe, nyang geucok Aceh pulang lé Abu Beureueh, dicok Medan pulang. Maka trok lôn keunoe kujak lakée bak kah peue teuma kajok keu lôn, dijok Medan. 3 thon dijok Medan keu Abu Beureueh, dicok Medan pulang. Geubeudôh Abu Beureueh geuék u glé geuyue pakat ngon Abu Hasan Krueng Kalé. Hai Teungku Hasan, lôn Jakarta kuprang, Aceh kucok pulang. Geukheun lé Abu Hasan Krueng Kalé. Wahai Nyak Daud, watée breueh na lampang kayée ka tho pakon han katagun bu. Jinoe kayée ka basah, padé gohlom céh tatôb, han masak lé tatagun bu. Bék lé kapeuék prang, han lheueh lé keu geutanyoe. Jok keuneuk nyoe keudeh. Geujok lah bak Hasan Tiro, geubeudôh Teungku Hasan geujak sikula luwa nanggroe, wali geutanyoe mak. Teumasok Pak Geuchik aneuk bawah dipoh wali nyan. Di bawah pada wali geutanyoe mi dada, Pak Geuchik geutanyoe. Ya. Watée Beulanda diminah di Aceh, yue peuék bendera bintang buleuen, pakon han kapeuék? Pakon kapeuék bendera mirah putéh? Kareuna Abu Beureueh teulanjô ngon Soekarno, Aceh lôn pulang bak gata, Soekarno. Han geutijép peuék bendera bintang buleuen lé Abu Beureueh, geupeuék mirah putéh. Nyan kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé. Watée breueh na lampang kayée ka tho pakon han tatagun bu. Nyang meukeusut Abu Hasan Krueng Kalé, watée Beulanda diminah di Aceh, yue peuék bendera bintang buleuen, pakon han kapeuék bendera bintang buleuen, keupeue kapeuék jih? Nyan kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé. Gam jak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam baroesa. Linto geuwéh malam baroesa, dicok Aceh pulang, dicok Medan pulang lé Soekarno. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Cap di batée labang di bapeuen, bintang buleuen ija dara barô Aceh. Bintang buleuen ija dara barô Aceh. Dak meutuka roh ngon Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya, Nyak Daud. Kaya that mak bansa Aceh, subhanallah. Teungku Chik gampông Blang Meurudu, dua boh dada lagée lahan woe leumo, tujoh boh rurok rot teubiet leumo. Gara-gara tinggai seumayang asa saboh watée, ubé na leumo, geupeubloe mandum, geucok péng, geuboh lam balong, beurangkat u Makkah. Geubloe tanoh lé Teungku Chik gampông Blang Meurudu, leutak tanoh di Samiah, ka trok dua langkah keunan. Geupula gandom, geupula kurma, geupula anggor keudroe. Kareuna ka treb that tinggai di Makkah, geulakée idin bak keutua Baitul Mal kota Makkah. Ho ka gata keutua Baitul Mal, lôn keuneuk jak saweue cucoe saboh Aceh. Andai kata Allah hana geuidin lôn balek keunoe, nyoe pat sertifikat lôn jok gata, tanoh lôn, lôn wakaf bak gata, tabangun nyoe, tapeugét hotel, aneuk nyoe watée jak di Aceh na pat teumpat éh. Geubeudôh Teungku Chik gampông Blang geuwoe u Pidie Jaya Meureudu, hana geuidin Allah balek keudeh, meuninggal dunia beliau, lôn tuan lhée goe lôn tuan ziarah kuburan beliau, 500 meter di simpang Adek Kanah tajak u lam gampông Blang Isiran, kubu Teungku Chik gampông Blang nyang bloe tanoh di Meukah. Nyang keudua, Habib Bugak Matang Geulumpang Dua antara Safa dan Marwah, milék Habib Bugak Matang Geulumpang Dua, kaya that nanggroe tanyoe meutuwah, nyang na gasien lah akidah-akidah reuloh that-that jinoe mi. Nyan ban keukayaan nèk tanyoe jameun, nyan kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé, gohlom ék taboh mana sampai kiamat donya. Leubeh-leubeh lom nanggroe tanyoe cukôp mulia geukirém Islam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keuluwarga Nabi geukirém keunoe geuduek di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Adibak. Syekh Muhammad Adibak trok keunoe mak geuduek di Aceh Timu Peureulak. Na geumé aneuk saboh, nama anaknya Said Ali Al-Muktabar. Ali Al-Muktabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Muktabar geubeudôh Raja Peureulak. Geupeukawen Said Ali Al-Muktabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnawi. Hasil perkawinan Ali Al-Muktabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Itulah ulama yang pertama nanggroe Aceh geuboh nan Habib atawa Saib ataupun Pocut Syarifah. Nyan di sinoe Aceh rayeuk le Habib-Habib, le pocut-pocut. Hareuem tabri zakeuet fitrah, hareuem geuteurimong zakeuet fitrah, keuturonan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam nanggroe Aceh nyoe le that-that. Geuboh nan Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Nyan keuh beliau nyan mendirikan Islam yang pertama di Asia nyoe, teudong nanggroe Aceh. Soe peudong Islam di nanggroe Aceh mak? Aceh Timu Peureulak. Nyang peurtama lahé Islam. Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai, aneuk Sayyid Ja'far As-Sadiq. Sayyid Ja'far As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah. Sikureueng droe dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahé Islam di Aceh nyoe. Wajar that-that mak tapeugét memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan rot nan rot Rasulullah. Rot Ali bin Abi Thalib laén lom mak di Aceh, dua boh jalur di Aceh. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Meutada rot Ali bin Abi Thalib tanyoe tujoh boh keuturonan. Nyang cukup tasayangkan mak Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Tatanyong bak sidroe ureuëng, pane neuwoe cit po, lôn woe Takengon, pat tinggai droe, di gampông Itak. Itak nyan hai mak dalam bahasa Gayo, dalam kalangan ulama Aceh, Maulana Ishak atawa Kerajaan Ishak, geuboh nan lé ureuëng Gayo Gampông Itak. Pengaruh bahasa beda gadôh sejarah di Aceh. Maulana Ishak mak nyang Islam, nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina geupeurintah Iskandar Muda, keudeh u Provinsi Shanghai bak Raja Xiang Ho. Keudeh geupeuislam, nyan dub keukuatan nanggroe Aceh mak u Cina geupeuislam ureuëng keudeh. Perang Portugis mak bék neupiké di Aceh. Perang Portugis batasan Inggris keunoe mak. Di Thailand, di Singapura, Malaysia, keudeh perang Portugis, perang Aceh. 100 thon geupeurtahankan perang Portugis. Nyan dub hebat Aceh mak. Maulana Ishak rhot keudeh bak Raja Cina. Dikalon lé Cina seulama na Maulana Ishak leupah le ureuëng Hindu, teubiet ngon agama Hindu tamong Islam. Cina nyan watée dikalon yo meugeudok-geudok. Leubeh-leubeh lom na di Aceh sidroe treuk geuneuk jak keunan Sultan Laksamana Malahayati pasukan inong balée. Meunyoe meunan sigohlom geujak Laksamana Malahayati keunoe Provinsi Shanghai, ilôn kuangkat aneuk saboh meunjadi raja silaturahmi u Aceh, bék geujak gobnyan keunoe. Raja Xiang Ho mak na aneuk gadih saboh. Aneuk gadih tok saboh, diangkat menjadi raja untuk silaturahmi ngon Laksamana Malahayati keunoe Aceh. Cukup hebat mak Laksamana Malahayati mak pasukan inong balée nyang kuburan di Krueng Raya bak geutanyoe di Aceh Rayeuk. Diangkat janeuk menjadi raja di Cina nyan untuk kirém keunoe Aceh, dikirimlah keunoe Aceh. Watée dikirém raja Cina keunoe Aceh mak, 100 ribée droe dikirém teuntra pakai bajée koko takue Shanghai. Maka di Aceh na bajée koko takue Shanghai. Nyan tulen basa Cina mak, kon basa Aceh. Koko basa Cina, abang basa Aceh. Takue Shanghai lagée bajée lôn tuan nama provinsi nanggroe Cina, provinsi Shanghai. Makna Shanghai lurus. Nyoe takheun dalam bahasa Aceh, bajée abang takue lurus. Takheun lam bahasa Cina, bajée koko takue Shanghai. Nyan bahasa Cina nyang tapakai di tanyoe. Uroe nyan trok bajée koko Aceh sampai jinoe lam dayah-dayah teungku-teungku dayah bajée pakai bajée koko takue Shanghai. Nyan dimé lé Cina keunoe, watée intat putroe Niang Ting Ming aneuk Raja Xiang Ho keunoe Aceh, jak silaturahmi ngon Sultan Laksamana Malahayati. Pat geusambot, mak geusambot baik lé Laksamana Malahayati. Bak dipike-pike hana sambutan karena jih agama Hindu, sedangkan Laksamana Malahayati agama Islam. Dipike hana sambutan, dikirém teuntra 100 ribée droe pakai bajée koko keunoe Aceh. Ho rot geumeudarat mak, rot lam pulo, rot Krueng Aceh bak Pasai Eungkôt Peunayong, di sinan geumeudarat putroe Niang Ting Ming Raja Cina, bak Pasai Eungkôt Peunayong nyang ka geulheueh lé Pak Amin jinoe nyan hinan geumeudarat. Geusambot baik lé Laksamana Malahayati ngon payong kuneng mak lagée jau lôn tuan, ngon payong warna nyoe, ngon payong kuneng geusambot lé Laksamana Malahayati. Meureutôh payong geumita lé Laksamana Malahayati geusambot Raja Cina mak, teuharu that-that Cina. Uroe nyan geubi peuman lé Laksamana Malahayati, "Wahai ibu-ibu daerah Aceh Rayeuk terutama, na leutaknya di Aceh Rayeuk, lôn bri thée bak droe-droe uroe nyoe, lôn kuatkan saboh adat dan reusam di Aceh dalam kanun Aceh, dari jinoe sampai kiamat donya, bék neuubah-ubah, sambot linto barô ngon dara barô, lôn peuwajéb ngon payong kuneng, lôn peuhareuem ngon payong itam, lôn peuhareuem payong ijo, lôn peuhareuem payong mirah, sambot dara barô ngon linto barô ngon idang kuneng dan ija payong kuneng." Nyan geupeudong lé Laksamana Malahayati uroe geusambot Raja Cina. Dan dengarkanlah, wahai bansa Aceh, uroe nyoe lôn jok keunang-keunangan dari lôn tuan saboh, deungon lôn sambot peunayong putroe Niang Ting Ming ngon payong kuneng, lôn boh nan gampông saboh di Kutaraja, lôn boh nan gampông Peunayong. Ureuëng nyan lahé Peunayong bak geuchik. Karena pakon geuboh nan Peunayong, geupeupayong Raja Cina lé Laksamana Malahayati, geuboh nan saboh gampông di Kutaraja, gampông Peunayong, lahé Peunayong. Sultan Laksamana Malahayati nyang boh nan, ureuëng inong mak boh nan Peunayong, bék neupike ureuëng agam, dum nan hebat mak inong Aceh Rayeuk, subhanallah. Watée tapike, jinoe jiôh that ngon kajian, beu-ék tapike salom mak lagée sot geuboh nan Peunayong. Geucok putroe Niang Ting Ming geupuwoe istana. Trok istana geutanyong lé Laksamana Malaihaty, "Tuan Putri, kenapa enggak datang Tuan Raja ke Aceh?" Basa geutanyoe Aceh, pakon hana geujak linto neukeunoe. Brat bak geujaweueb mak lé putroe Yang Tingming, "Wahai Laksamana Malaihaty, mohon maaf, saya tidak punya suami. Oh, jumlah suami saya 95 orang, semuanya meninggal dunia ketika bersetubuh dengan saya." "Astagfirullahaladzim, 95 droe lakoe droe bandum meninggal." "Ya, ketika bersetubuh dengan saya." "Kenapa sampai begitu, Tuan Putri?" "Ini rahasia, ya, belum saya ceritakan sama orang lain kecuali sama Laksamana Malaihaty. Saya diangkat menjadi raja oleh ayah saya untuk silaturahmi ke Aceh dengan Laksamana Malaihaty karena sangat segan ayah saya kepada Laksamana. Oh, ayah nenek saya menganggap di Aceh ini banyak sihir-sihir, banyak penjahat-penjahat. Saya putri tercantik Provinsi Shanghai, negeri Cina. Nenek saya ditakut diperkosa orang. Secara diam-diam nenek saya memasukkan mintra beracun dalam tubuh saya. Dari ujung kaki sampai ujung rambut nenek saya masukkan mintra beracun. Maka dalam tubuh saya padat mintra beracun. Tak ada seorang laki bisa sentuh tubuh saya. Alah, meunyoe na ureuëng meukawen ngon lôn, mandum maté ketika bersetubuh ngon lôn." Astagfirullahaladzim. Lam tuboh droe mintra beracun? Ya, sampai malam nyoe mantong mintra beracun. Hana ureuëng agam geumeukawen ngon lôn, meunyoe geumeukawen, meunyoe setubuh, langsung maté. Geucitéh lé Raja Aceh, langsung meuninggai malam sa sidroe mak, meurah Aceh, maté sidroe. Geutés kata-kata Laksamana maté, geuci cuba meukawen, langsung maté. Lam buku lôn tuan baca. Na gamba putroe Laksamana, putroe Raja Cina bak lôn tuan, buku asli mak, sebelum beliau Islam dan setelah beliau Islam pakai baju jubah dari jubah besi, beliau keramat dan berwajah cukup lagak, na buku bak lôn tuan. Jadi saya tidak punya suami, wahai Laksamana Malahayati. Oh. Apakah saya masih ada jodoh? Insya Allah, dengan berkat negeri Aceh ini, berkat ulama Aceh, jodoh kamu di Aceh ini, insya Allah. Siap kamu mengucap dua kalimah syahadat? Saya siap mengucap dua kalimah syahadat masuk Islam, asalkan saya dapat jodoh di Aceh. Geupeutamong Islam mak putroe Yang Tingming lé Laksamana Malahayati, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lheueh geupeutamong Islam putroe Yang Tingming lé Laksamana Malahayati, geusingkatkan nama mak, geuboh nan nyang pernah teuhôi tanyoe Aceh Rayeuk mak, geuboh nan Putroe Neng. Nan neuhôi mak Putroe Neng. Itulah putroe Yang Tingming, nama asli Yang Tingming bahasa Cina. Lheueh geutamong Islam geuboh nan Putroe Neng. Maka bak geutanyoe di Aceh Rayeuk dua boh nan nyang Putroe Neng. Putroe Neng sidroe, Putroe Nen sidroe. Putroe Nen lam Krueng Ulèe bak teungoh krueng nyang ka dikrok lhèe boh biko patah, hanjeuet takrok, ka ipeugöt kubu bak teungoh krueng di Ulèe. Nyan hai mak bèk salah neukheun, nyan Nen. NA, nyoe Neng, Putroe Neng. Maka lheueh geutamong Islam geulama lé ulama Aceh, Teungku Syekh Hudam ulama Aceh Rayeuk dari Mekah geujak keunoe, aneuk Abu Lampeuneun bernama Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim nyang boh nan Gunong Seulawah, nyang keu nyan hai mak nama Putroe Neng, nyan lakoe Putroe Neng. Geumeukawen Teungku Syekh Hudam ngon Putroe Neng, nyan keuh ureuëng hai mak di Aceh Rayeuk nyang jeuet tawa bisa lam tuboh Putroe Neng. Bisa mantong lagèe sot, tapi bak Teungku Syekh Hudam han diék bisa nyan. Sampai lahé aneuk inong, inong, inong. Di Bireuen sampai Lhokseumawe, nyang ureuëng inong wajah Cina ureuëng Aceh, nyan keuturonan Putroe Neng hai mak, keuramat that-that Putroe Neng. Maka makam Putroe Neng di Blang Tupat Aceh Utara, Teungku Syekh Hudam di Bukét Blang Tupat lôn tuan ka trok tuan langkah keunan. Dumnan hai mak hebat nanggroe geutanyoe di Aceh Rayeuk. Subhanallah, subhanallah. Maka meunyoe Aceh Rayeuk nyoe gadôh adat istiadat, gadôh akidah aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk inong mak, hana lé mak nanggroe nyoe, abéh lé inoe induk beuteupeue mi dat ya, subhanallah. Maka peunteng that tapeugah memperingati keulahiran Rasulullah. Lam Aceh Rayeuk leupah le Wahabi-Wahabi nyang dipeuhareuem memperingati Maulid. Leupah le. Hareuem zikir, hareuem seulaweuet, hareuem kunut suboh, hareuem jak bak kubu, hareuem nyoe, hareuem jéh. Nyan meunyoe nyan lahé sinoe mak, meualéh ba aneuk hanjeuet dibeuet, meuneupatéh kaya. Maka bentuklah jamaah pengajian pengajian jok bak pesantren. Piléh pesantren. Bèk piléh pesantren hafiz Al-Quran, hareuem kitab kuneng. Seunoe geuranyong carông dihafai Quran mak, tapi hana muphom kitab. Carông dihafai Quran. Inoe piléh hafiz Al-Quran, tapi kitab kuneng han peucaya. Kunut suboh han peucaya. Jak bak kubu han jeuet. Seulaweuet keu Nabi han jeuet. Dalail khairat han jeuet. Nyang jeuet peutama teuh. Nyan maka lam Aceh Rayeuk han jeuet udeb ata-ata nyan mak. Inoe Ahlussunnah wal Jamaah inoe lahé geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ulama-ulama kitab geukarang kitab mak. Gohlom na ulama hai mak nyang mampu sambot aneuk bom bak Belanda. Hana meuledak keucuali ulama Aceh Rayeuk. Geuyue ralat lé Cék Fit. Barokon lôn peugah nyang sambot aneuk bom bak Belanda, Teungku Syik Robert, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Barô sigoe minggu nyang ka likot geuyue ralat lé Cék Fit. Kon Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi hai Teungku. Teungku Syekh Abdul Wahab Al-Fairasi Al-Baghdadi, abang dari nyan lom geuyue bah Cék Fit. Lôn idin Teungku Abdul Aziz neubi neupeugah keu Abu Syik lôn, tapi salah neupeugah. Nyang sambot neubom Beulanda Abusyik lôn kon Teungku Syekh Ahmad Al-Fairasi Al-Baghdadi, Teungku Syekh Abdul Wahab Al-Fairasi Al-Baghdadi, abang dari nyan lom nyang sambot neubom. Nyan duek hebat ma ulama Aceh Rayeuk. Watée keuneuk bom pesantren Nobe lé Beulanda, Teungku Syik Nobe geugrob lom pluek sambot neubom geutatang. Meugeudok-geudok Beulanda, "Ya Allah, isambot aneuk bom. Siapa dia?" Ikalon sidroe ureuëng tuha geugrob lom sambot neubom lagée ureuëng sambot bola, Teungku Syik dan Nobe. Geukawot nyan anda jak keunoe. Nyoe kiriman gata ka sambot cok tapuwoe gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot di Teungku Syik Nobe bak museum Beulanda. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Syik Nobe di Beulanda na pamflet bahasa Beulanda. Jinoe wallahu alam di tan dua langkah. Geudeungoe di Teungku Syik Awe Geutah, Teungku Syik Nobe geusambot aneuk bom bak Beulanda hana meuledak. Geubeurangkat Teungku Syik Awe Geutah, geujak mumat jaroe Teungku Syik Awe Geutah ngon Teungku Syik Nobe. Bak mumat jaroe nyan iteubiet keucamatan di Aceh Rayeuk, Seulimum asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Keulebihan ulama Aceh Rayeuk lahé saboh keucamatan Seulimum. Andai kata hana mumat jaroe dua droe ulama, hana keucamatan Seulimum, nyang na tanoh abée. Dumnan keulebihan ulama-ulama di Aceh Rayeuk, subhanallah. Geukarang nazam lé ulama Aceh Rayeuk saboh lôn tinggai mak jameun. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Affan watée nyan ngon Balukia. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Affan watée nyan ngon Balukia. Nyan nazam ulama Aceh Rayeuk nyan, pakon geuboh nan nazam. Tan na meusidroe nyang na trok keunan keu Affan dan Balukia. Kubah Sulaiman mak lam laôt Aceh tuwoe keunoe kuburan Sulaiman. Dua droe ureuëng na trok jak, Affan dan Balukia. Affan Nabi Ilyas alaihi salam, geuboh nan Affan. Nyan ureuëng nyan na trok jak bak kubah Sulaiman. Nabi Ilyas ngon tak malam nyoe mantong lam gunong Aceh brat pantai barat. Balukia, Balia bin Malkan, Nabiullah Khidir alaihissalam, nyan sidroe teuk nyang trok jak bak kubah Sulaiman, dua droe ureuëng, geuboh nan Balukia, padahai Balia bin Malkan, Nabiullah Khidir, ngon tak ngon malam nyoe mantong lam laôt Aceh, brat u pantai barat, nyan lam buku Aceh mak nazam nyan, nyan dua droe, dum nan keulebihan nanggroe geutanyoe mak di Aceh Rayeuk subhanallah, teumasok Pulo Roja, Pulo Aceh mak dan ya, sekarang nazam. Nyang keujeuet watée geubi bala tsunami lé Allah mak kon Allah hana sayang keu nanggroe Aceh. Ulôn tuan pakon mak geubi bala di Aceh. Ulôn tuan watée tinggai di Malaysia ditanyong lé sidroe aneuk gadis siwoe jak beuet di Padang Balang. "Ustaz, kenapa Allah berikan bala di Aceh, kenapa tak ke Bali saja? Pakon geubi bala di Aceh, Aceh seuramoe Makkah, pakon hana u Bali mantong?" Brat bak tajaweueb. Ikah na kapeurah manok nyak na, na itu ék teukeramik meulasah. Na, na karah, lôn rhah pakon itu ék bak teumpat suci. Lam geureupôh na itu ék, le, na karah. Hai keu peurah geureupôh bak tuh ék manok. Nyang kah tanyong meunoe, nyan cit. Pakon hana geubi bala keudeh u Bali, pakon geubi u Aceh. Aceh nanggroe suci meuhana layak jak trak ék keunoe u Aceh. Maka di Bali teumpat trak ék manok hana payah rhah, sigoe rhah singoh sigoe. Malah ureuëng nyoe pejabat-pejabat nyang le-le péng keudeh gak sitrông sigoe péng pemerintah gak peuhabéh keudeh u Bali. Inan teumpat trak ék. Di Aceh teumpat suci. Tapi beukateupeue lé awak kah meutuwah. Aceh kana andai kata hana geubi tsunami lé Allah, neupatéh tanyong Bapak Keuchik. Aceh beumaté ma hai tem damai ngon RI. Aceh beumaté ma hai damai ngon RI. Kana tsunami geudamai lé Allah, damai Aceh ngon RI sehingga keunoe lam bingkai RI. Lahé takalon pamflet bahasa damai itu indah. Tajak keudeh u Darussalam, damai itu indah. Tajak u Krueng Raya, damai itu indah. Geutanyoe Aceh kon damai itu indah. Damai itu indah memang sangat cocok taboh di Aceh. Tapi geutanyoe Aceh kon damai itu indah. Indah itu karena mau berdamai. Indah itu karena mau berdamai. Aceh beukateupeue nyak meuhana geubi tsunami, beumaté ma hai tem damai. Apa tengok Pak Keuchik. Hai tem. Geubi tsunami rot nan. Maka 370 ribée droe bak geudamai Aceh lé Allah, baroesa geubi keumuliaan Aceh mak. Geuneuk peubeureuséh Aceh lah. 370 ribée droe geumeuninggai Allah. Mana teupeu kana? Wahai saudara tuha muda inong agam, cuba neupike ureuëng maté tan kuburan. Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajaan, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang, meulaboh kota deungon lamnoe dan calang. Le that dum ulama ka abéh syahid lam geulumbang, manyét dum dirôn ka diteuson lam kuburan. Trok bantuan relawan nanggroe di luwa, keudeh ulée lé bandum saré hana meupat, nyang na cit meuseujid dum aneuk miet miet dimeusapat, tutoe ka reuntoh abéh duroh deungon tiang. Neuheun hana lé, tanoh saré ka lagée blang, Syiah Kuala deungon kota dan Kedah ureuëng hana lé. Le that maté geuwoe bak Allah, gampông lam puôk bak teumpat duek sapat hana lé. Nyang na cit meuseujid, teungoh meuklik-klik bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watée lôn kalon ateueh meuseujid ie mata lôn ro. Polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budé, abéh reulée lam geulombang. Polres ngon Polda seureuta Brimob lingke, le that nyang maté, boh até ureuëng angkatan. Wahé syedara tuha muda inong agam, cuba neupike, ureuëng maté tan peugafan, Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajaan, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang. Rot nyan hanya damai Aceh beukateupeue. Meuhan mantong lam glé ureuëng geutanyoe. Mantong lam glé ureuëng. Aleuh damai Aceh lé wali geuundang ulama lhée droe nyang u Sweden hana wartawan lam teupeue lôn. Soe? Abuya Muhyiddin Wali Aceh Selatan. Abu Tumim lam Ladeh. Abu Wali Paya Pasi, nyan lhée droe ulama. Kamoe Peutimuna nyang teupeue. Teumasok almarhum Abu Min, keu nyang teupeue. Geuundang Sweden. Trok lam keuadaan malam keudeh. Suboh trok-trok pintoe. Assalamualaikum. Wali ka siap geupreh Abu dari Aceh. Beudôh ureuëng nyoe lhée droe, Abuya Muda Wali, Muhyiddin Wali. Abu Ali di Paya Pasi. Abu Tumim lam Ladeh. Abu Tumim lam Ladeh hana geuteumeung langkah, geujok ayah sôk peudada. Abu Paya Pasi hana geuteumeung langkah, geujok Abu Ali meulintée Abu, meulintée Abu, lantoe Abu Paya Pasi, jak Sweden. Meulintée Abu. Cek keueung. Geuseudia kurusi limong boh nyan, payah lôn peugah cek keueung dak teupeue. Geuseudia kurusi limong boh lé wali, dua boh kama sawa. Nyang saboh geuduek Malik Mamun Al-Harithan paduka jinoe. Nyang saboh geuduek almarhum nyang ka geuwoe Aceh Rayeuk, ka geuéh sinan baroesa. Tinggai kurusi lhée. Geuduek Abu Ali sidroe, Abu Ali geutanyoe cek keueung. Geuduek ayah sôk peudada geulantoe Tumim lam Ladeh sidroe. Abuya Muhyiddin Wali hadir nyan. Geukheun lé wali. Lôn undang droeneuh keunoe u Aceh. Dari Aceh keunoe lhée droe, lôn niet Aceh lhée sagoe. Lôn hanjeuet lôn woe u Aceh gohlom siap lagée lôn peugah nyoe. Óh trok amanah lôn keudeh lagée lôn peugah nyoe, baru jeuet lôn woe. Neubeudôh droe lhée droe ulama amanah lôn. Nyang beurakan lam glé taboh nan kadhi, yue treun nampông. Yue meusaboh ngon ulama dayah tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah. Nyang beurakan AM lam glé, yue treun gampông. Yue meusaboh ngon aneuk muda Aceh, nyak tapeudong daulat di Aceh. Nyan amanah lôn, meunyoe ka siap nyan, neujak cok keumbali lôn keunoe, baru lôn woe. Nyan amanah wali. Geubeudôh ureuëng nyan lhée droe geuwoe keunoe u Aceh. Nyang AM beurakan lam glé, taboh nan KPA. Nyang kadhi beurakan lam glé, taboh nan MUNA. Abi Mawardi keutua MUNA, Kota Banda Aceh lôn keutua MUNA. Lôn tuan ulangi bak aneuk muda Aceh keueung. Nyang kadhi beurakan lam glé, yue treun gampông geuboh nan MUNA. Nyang AM beurakan lam glé peureute Pak Geuchik, geuboh nan KPA. Teudong lah di Aceh MUNA dan KPA. Nyan beukateupeue aneuk lôn di Aceh Rayeuk. Hana soe peugah laén meunyoe kon kée peugah. Geupeukawen MUNA ngon KPA, lahé aneuk tok saboh. Hana dua, geuboh nan PA, Partai Aceh. Partai Aceh. Lôn peubleuet mata awak Aceh Rayeuk, beukateupeue kon mudah-mudah bak tapeulahé PA pat Pak Geuchik mata geuduek. Kalau maté Pak Geuchik, mungken hana treb lé umu saban lagée kée cit. Patéh. Nyan keuh ureuëng peudong. Maka ubena ta lôn peugah jinoe, nyan lam tangan ureuëng nyan jinoe meutuwah, lam tangan ureuëng nyan, lam tangan bajée mirah jinoe beukateupeue. Maka hana lahé MUNA, hana lahé KPA. Meunyoe PA mungken jeuet gadôh, nyang hanjeuet dôh KPA ngon MUNA hanjeuet gadôh. Nyan lam tangan ureuëng nyan keukuatan Aceh, keuberadaan Aceh. Patéh teurimong Pak Geuchik. Pak Geuchik leubeh muphom. Lôn muphom that. Maka lôn hadiri lôn jok watée meunyoe keunoe seumah hana watée mak lôn jok kana Pak Geuchik nyang undang lôn tuan keunoe. Lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk Aceh Rayeuk. Sabab bacut teuk nanggroe Aceh nyoe. Adat istiadat kan reuloh that-that. Aneuk-aneuk muda akidah-akidah hana lé mi dan ayah. Lam gampông nyoe hai mak tokoh geutanyoe hinoe. Beuneuteupeu lé droe mak dan ayah. Mungken kadang keuneuk lheueh mak kujak keunoe meulayeue lôn ka tuha mudah-mudahan geubri pahala Allah Subhanahu.